Саҕалыыбыт. Бүгүн кыдьаҕас саалакка тыгыр сыдьаан тылламмыт, Тыыттыбат дьылҕалаах тыйыс саха аатыран, Тыллаах үскэн иһэри үгүс элбэх үйэлэргэ үөрэнэн татыһан үөскээбит Үндөргөй эллэйдээх өрөгөй таалан үктэллээх Өйгө саха буолабыт саргыга уулаатыт сахалыы саҥа сатараабыт саха сайынныы Урусхан уохтаах күннэргэ уһуллан самнан биэрбэтэх уруй-туску оҥоһуулаах одун буурай олохтоох урааҥхай саха буолабыт үлүгэр алдьархай күннэргэ үллэн үрдүк өрөгөйдөөх үөрэнэн тиийбэт үүттээх үтүө саха аатыран үүнэн иһэбит саргыдаҕы уулаттык сахалыы саҥа сатараатык саха омук сайынныы Түүл тарыппат күннэргэ түһэн охтон биэрбэтэ, төлкө үөрэх дьүөрэлээх, төрүт саҕа төрүөҕэ, төрүт түмсэн турабыт, саннан түспэт саргыга, салаллан тэриллэн үөскээбит, сайаҕас дьэҥкэ санаалаах, сахалаахай аатыран, сайдан элбээн иһэбит, саргыдаҕы уулаатын, сахалыы саҥа сатараатын, саха омук сайынныы. Биеннале кыттыылаахтарын эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр. Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын социальнай политикаҕа солбуйааччытыгар, педагогическай наука кандидатыгар Изабелла Александровна Сивцеваҕа. Ытыктабыллаах бүгүҥҥү Алампа аныгы искусство биенналета түмүктүүр түһүлгэтин кыттыылаахтара эһигини бука барыгытын Анемподист Иванович Софронов Алампа төрөөбүтэ 135 сылынан Таатта улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик, истинник эҕэрдэлиибит. Анемподист Иванович Софронов Алампа саха классик суруйааччыта, саха омук культуратын сайдыытыгар сүҥкэннээхэй кылааттаах, саха омук духовнай өйүн-санаатын силистээн-мутуктаан таһаарбыт, саха искусствотын төрүттээбит улуу киһибит бүгүн 135 сааһын бэлиэтиир сылга Алампа аныгы искусство биенналета тэриллэн быйыл сыл устата ыытыллан бүгүн түмүктүүр түһүлгэтигэр муһуннубут. Сыл устата ити курдук сүрдээх элбэх үлэ улуустан тахсан өрөспүүбүлүкэҕэ көтөн бу аҕыйах хонуктааҕыта Алампа үрүн туллугун илдьитэ диэн бырайыагынан биһиги 20 улууһу 300-тэн тахса оҕону, улахан дьону хабан Алампа хоһоонун бука бары аахтыбыт. Ол курдук биһиги үлэ кэпсэтии сүнньүнэн билигин эһиги истиэххит туох үлэлэр-хамнастар барбыттарын. Ону билигин ааҕа турбаппын. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга бастатан туран эҕэрдэлэргэ киириэххэйин диэн ыҥырабын. Таатта улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин иккис степеннээх муниципальнай бэлиэ туттарыллар. Алампаны үйэтитиигэ алампаветтары түмэн үлэни саҕалаабыт Бочонина Валентина Ивановнаҕа. Саха литературатын төрүттээччи драматург, прозаик, поэт, тылбаасчыт, критик, бөлүһүөк, драма театрын төрүттээччи Анемподист Иванович Сафронов Алампа төрөөбүтэ 135 сылыгар аналлаах Төрөөбүт дойдуга улуу таптал өрөспүүбүлүкэтээҕи хоһоон айыытын күрэһин бастакы үрдэлин наҕараадатын туттарарбытын көҥүллээн. Ирина Афанасьевна Колодезникова Ымы. Бастакы миэстэ. Күндү биеннале кыттыылаахтара, эҕэрдэлииргэ тыл барар Саха Өрөспүүбүлүкэтин культура уонна духовнай сайдыы министригэр Юрий Степанович Куприяновка. Дорооболорун, күндү тэрээһин кыттыылаахтара, барыгытын Дьокуускай куораттан культура министиэристибэтин бэйэм хоспуттан истиҥник итиитик эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, саҥа бэрээдэгинэн, саҥа үлэ бэрээдэгинэн табыллыбат буолан, Ытык Күөлгэ тиийэн Таатта улууһугар бэйэҕитин кытта кэккэлэһэ олорон, санаа үллэстэн, эһиги үөрүү өрөгөй санааҕытын өрө көтөҕөн, өссө үрдүк күүһүрдэр кыах тиксибэтэ. Ол гынан баран оттон бары биирбит, бары бииргэбит, биир санаанан бүгүҥҥү биеннале тэрээһинин сэргиибит, өйүүбүт. Уонна инники да өттүгэр биһиги бэйэбит республикабыт инники диэки хааман иһэр суолугар 100 сааспытын бэлиэтиирбитигэр өссө даҕаны инники кэрэһит тыллар, бэлиэтиир тоҕостор кэлэн истэхтэрин аайы бэйэбит республикабыт инники өттүгэр саҕалыыр кэрдииһигэр турбут улуу суруйааччыларбыт, бэйэбит тэрийээччилэрбит ааттарын, кинилэр олохторун, кинилэр ситиһиилэрин уонна кинилэр хаалларбыт санааларын илдьэ сылдьарбыт бу биһиги уһун суоллаах буоларбытын көрдөрөр, дириҥ ис хоһоонноох олохтоох буоларбытын билэбит. Онон хас биирдии олоххо киирбит, бэйэтин суолталаан, олох суолун тутуһар буолбут көлүөнэҕэ Алампа аатын ааттатан, кини оҥорбут үлэтин, суруйбут тэриллэрин, холобура бу күннэргэ буола турар биһиги Чолбон сурунаалбыт 95 сааһын бэлиэтиирбитигэр Олимпиадий Сафронов бэйэтин аатын бастакы тэрийэр киһинэн, бастакы редакторынан бэлиэтээн, Алампа аата республика үрдүнэн киэҥник биллэ турар. Бу сөптөөх баһыыбы диибин. Алампаны оскуола оҕото үөрэттин, өйдүүр санаалаах көлүөнэлэр итэҕэйдиннэр, бэйэлэригэр чугас ыллыннар уонна бэйэбитин сахабыт диэн, саха сириттэн төрүттээхпит диэн, сахалыы ис хоһоонноох, сиэр-туомнаах дьон быһыытынан инники кэккэҕэ хааман иһэбит диэн билиниэххэ уонна оннук санаанан толору олоруохайын диэн барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Тэрээһин кыттыылаахтарыгар тэрээһини сирдээн, күөстээн этэргэ дылы баһылыы олорор Таатта улууһун культура управлениетыгар, Таатта улууһун администрациятын салалтатыгар, культура министерствотын аатыттан өссө төгүл барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Уонна бу биһиги үгүс тэрээһиннэрбитигэр Таатта улууһа өрүүтүн биһиэхэ киин миэстэни ылар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Культура эйгэтигэр Былатыан Алексеевич Ойуунускайтан саҕалааммыт биһиги уһун суоллаахпыт. Онон төрүттүт Таатта улууһун дьоно барыта өрүүтүн бу биһиги культурабыт киинэ буолар, культурабыт сиһэ, кини онно уонна этэргэ дылы сүрүннүүр уонна өрө тутар өрүүтүн суолталыы сылдьар сулуспут буолар диэн өссө төгүл мэктиэлиэхпин баҕарабын, эҕэрдэлиэхпин баҕарабын, илии тутуохпун баҕарабын уонна бу атын мунньахха таҕыс диэн ити хурук кэлэ олорон сибээстээн биһи культурабыт аатыттан Анна Васильевна Көстөкүүн эбэҕэ бу Алампа дьиэтин художественнай салайааччытыгар культура отличнига диэн наҕарааданы Светлана Семеновна Игнатьевнаҕа бочуоттаах грамотатын уонна биһи махтал суруктарбытын Оксана Прокопьевна Андросоваҕа, Елена Афанасьевна Филатоваҕа, Лукачевская Никентий Дмитриевичка уонна Ирина Афанасьевна Колодезниковаҕа мин ааппыттан, биһи культурабыт министерствотын аатыттан истиҥник, ытыс таһынаҥҥыт туттарын диэн көрдөһүөхпүн баҕарабын. Барыгытыгар махтал! За вклад в развитие культуры и искусства Республики Саха-Якутия почетным знаком «Отличник культуры Республики Саха-Якутия» награждается Константинова Анна Васильевна, художественный руководитель Дома народного творчества имени Олимпадиста Ивановича Сафронова Алампа Таттинский улус. За вклад в развитие культуры и архивного дела Республики Саха-Якутия почетной грамотой Министерства культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия награждается Игнатьева Светлана Семеновна, ведущий библиотекарь Центральной библиотеки имени Аргунова, Татинский улус. Благодарность Министерства культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия объявляется Филатовой Елене Афанасьевне Сыгыек, поэту, члену Союза писателей Республики Саха-Якутия за вклад в развитие культуры и искусства Республики Саха-Якутия. Благодарность вручается Лукачевскому Иннокентию Дмитриевичу Селис, прозаику, поэту, члену Союза писателей Республики Саха-Якутия Татинский Улут за вклад в развитие культуры и искусства Республики Саха-Якутия. Благодарность вручается Колодезниковой Ирине Афанасьевне Имы, поэту, члену Союза писателей Республики Саха-Якутия за вклад в развитие культуры и искусства Республики Саха-Якутия. Благодарность вручается Андросовой Оксане Прокопьевне, председателю литературного объединения «Урантел» Татинский улус. Онна биһиги дороолорун ытыктабыллаах бианалле кыттыылаахтара ис сүрэхтэн долгуйан туран биһиги бииргэ үлэлии киһибитигэр биһигини үрдээ шүйдүк бу Анипполис Иванович Сопронов Алампа 135 сылынан наһаа элбэх тэрээһини тэрийсэн барытын сүрүннэһэн үлэлии сылдьар киһибитигэр түгэннэн туһанан Изабелла Александровна Сивцеваҕа биһиги Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ бочуотунай грамотаны уонна бу остуолга уурар үрдээх үчүгэй кырыһыба оҥоһуулаах бэлэхпитин уунарбытын көҥүллээн. Ытыс тыаһа. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр СССР суруйааччыларын союһун чилиэнигэр, Саха Республикатын народнай суруйааччытыгар, Былатыан Ойуунскай аатынан литературнай музей директорыгар, Духовность академиятын вице-президеныгар, биеннале тэрийсээччитигэр Николай Алексеевич Лугиновка. Үтүө күнүнэн ытык Таатта олохтоохторо биһиги былыр-былыргыттан саханы саха оҥорбут улуу дьоннор түөлбэлэрэ биһиги аныаха диэри ону өйдөөн, ону сыаналаан Таатта сиригэр сыһыаммыт ураты. Биһиги Духовность академията Таатта администрациятын кытары бу кэккэ тэрээһиннэри бииргэ сүбэлэһэн оҥорбуппут уонна оҥоро сылдьабыт уонна инникитин эмиэ итинник салгыы баран иһиэхпит диэн былаанныыбыт. Духовность академията диэн бу тэриллибитэ үйэ чиэппэрэ буолла. Ол тухары элбэх үлэни үлэлээн кэллэ, элбэх тэрээһиннэри. Аҥардас бу Духовность академиятын чилиэннэрин биһиги кэккэбититтэн барбыт чилиэннэрин ааттатылыр буоллахха киһи сүрдээҕин ытыктыыр дьонноро, киһи сүгүрүйэр дьонноро. Холобура, биһи президеммит Осипов Афанасий Николаевич аатын ааттыахха сөп. Өссө Алексеев Егор Егорович, Таатта улууһун бочуоттаах гражданина, Валентин Дмитриевич Антонов курдук бу Россия народнай артыыһа уонна Мухалов Афанасий Петровиһы ааттыахха Сардаана Платоновна Ойуунская уонна биллэн турар биһик сакаалбыт Сипсев Дмитрий Кононович бу академия үлэтигэр улахан кылааттарын киллэрбит дьоннор. Итини сэргэ Далан онон оттон бу аҥардас бу бүтэһик сылга биһис кэккэбититтэн туораабыт Васильев Василий Егорович Харысхал, Михайлов Виктор Данилович курдук уһулуччулаах дьоннору эмиэ ахтан аһарыахха наада. Биһиги Духовность академиятыгар норуот саамай чулуу дьоннорун айымньыларын үөрэтэр уонна кинилэри кинилэр дьиҥ суолталарын ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр, чинчийэр үлэни ыытарынан утумнаахтык дьарыктанабыт. Онон бу Алампа туһунан бу маннык олохтоох сылы быһа барбыт тэрээһин мин саныахпар элбэх ыччакка сабыдыаллаата буолуо дии саныыбын. Алампа поэзиятын ис хоһоонун иҥэн-тоҥон үөрэтии хайа даҕаны ыччат киһиэхэ улахан хас биирдии олоҕор улахан сабыдыаллаах туһалаах буолуо диэн саныыбыт. Онон мин бу Алампа бу тэрээһинин тэрийбит дьоҥҥо Духовность академиятын аатыттан эмиэ махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Онон инникитин даҕаны биһиги сибээспитин мөлтөппөккө салгыы үлэбитин-хамнаспытын салҕаан иһиэхпит диэн баҕа санааны этэбин. Ити баһыы буоларыҥ. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын ассоциациятын бырабылыанньатын председателигэр Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет филологическай факультетын журналистика кафедратын сэбиэдиссэйигэр, Духовность академиятын академигар, Россия журналистарын союһун чилиэнигэр Олег Гаврильевич Сидоровка. Олег Гаврильевич, бааргын дуу? Аха, суох эбит. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр СССР суруйааччыларын союһун чилиэнигэр, Саха сирин народнай поэтыгар, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун бырабылыанньатын председателигэр Наталья Ивановна Харлампьева. Эҕэрдэлииргэ уонна стипендия туттарарга тыл бэриллэр Дьохсоҕон нэһилиэгин бастакы баһылыгар, бэтэрээн сэбиэтин председателигэр Михаил Лукич Архиповка. Раз, раз. Алампа төрөөбүт нэһилиэгин Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан бу биһиги киһибит 135 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бу Анемподист Иванович Сопрунов эрэйдээх олоҕу олорбутун бары билэбит. Сүрдээх улахан Саха АССР-га, Саха Республикатыгар оҥорбут үтүөлээх, эппиттэрин курдук оскуола эрдэхтэн учебникка хрестоматия киирэн бары билэбит. Ол гынан баран, кини 1958 сыллаахха реабилитацияламмытын да үрдүнэн 1961 сыллаахха 75 сылын юбилейа билэтэммэтэҕэ. Сэбиэскэй кэмҥэ кэлин сүүс да ханнык да республика улуустарыгар даҕаны столицабытыгар Якутскайга да эмиэ бэлиэтэммэтэҕэ, бэлиэ турбатаҕа. Онон сибээстээн буолуо, хомойоммут биһиги Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтоохторо 1995 сыллаахха бастакы президент Михаил Ефимович Николаевка сурук суруйан турабыт. Алампа 110 сыллаах юбилейын хайаан даҕаны республика үрдүнэн бэлиэтиэн. Манна нэһилиэк бары тэрилтэлэрин салайааччылара, ону таһынан общественнай түмсүүлэр эмиэ илии баттаан ыыппыппыт. Дьэ ол кэннэ сүрдээх хамнаныы буолбута уонна Билэргит курдук, 1996 сыллаахха Николай Михаил Ефимович анал укааһа ыйааҕа тахсан дьэ бэлиэтэммитэ. Онтон ыла сыл аайы дьэ биэстии сыл буола-буола маннык тэрээһиннэр кини төрөөбүт юбилейа бэлиэтэнэр буоллулар. Мин тус бэйэм оттон үс бириэмийэлээхпин Алампа аатынан. Ону туттара сылдьабыт, билигин да туттарыллаллар. Мин бүгүн биир Алампаны үйэтитээччи диэн биэс сыл буола-буола юбилейга сөп түбэһиннэрэн үлэлэһэр дьоҥҥо тус бэйэм олохтообут бириэмийэни туттарыахпын баҕарабын. 2001 сыллаахха бу Ытык Күөл Бастакы оскуолата Алампа аата иҥэриллибит оскуола 100 сыла туоларына сибээстээн бу залга бу сыанаттан мин үйэ тухары бастыҥ үөрэнээччитигэр бириэмэни олохтуурга диэн этэн турабын. Онтон ыла 2001 сылтан ыла сүрбэ биирис сылын туттарыллар. 2012 сыллаахтан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын эмиэ бастыҥ үөрэнээччитигэр Алампа аатынан бириэмийэни туттарабын. Сыл аайы. Оттон бу бириэмийэм буолаана мен бүгүн үөрэн-көтөн туран Чөркөөхтөөҕү политическай ссылка историко-мемориальнай музей директорыгар Попов Николай Ефимовичка туттарыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, кини Николай Ефимович Попов сүрдээҕин Алампа туһугар үлэлээтэ-хамнаата. 2012 сыллаахха билэрин курдук кини уҥуоҕун Якутскай куорат кылабыыһаттан биһи Хадаайы музейбытыгар таһаарбыт киһи кини буолар. Михаил Александрович Протягинов улуусук баһылыга кинилэр иккиэн да көмөлөөннөр комиссия тэрийэннэр маннык үтүө дьыаланы оҥорбуттара. Уонна памятнигын ону туруорбуттара. Бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги Дохсоҕон нэһилиэгэ уонна Ытык Күөл улуус общественноһа маны эмиэ бэлиэтээтибит. Биһиги сыл аайы ол Алампабыт уҥуоҕа тахсыаҕыттан сыл аайы төрөөбүт күнүгэр сэтинньи 14 күнүгэр мустаммыт маннык митинг оҥороччубут. Бу сүрдээх улахан дьыала. Уонна Попов Николай Ефимович бу ыйга ол 1996 сыллаахха биһиги Якутскай куоракка Маҥан мрамортан уонна Хара мрамортан оҥоһуллубут памятнигы арыйбыппытын тус бэйэтэ бу ыйга Анемподист Иванович Сопуронов Алампа куобах буһарбыт диэн алааһыгар бэйэтэ туруорда. Онон сүрдээх махталлаахпыт. Бу Олимпиадис Иванович Сопрунов уҥуоҕун Тааттаҕа таһаарыыны биһи 1996 сыллаахха оройуоҥҥа даҕаны, оччотооҕу Алексеевскай оройуоҥҥа уонна Таатта улууһугар уонна туохха Дьохсоҕон нэһилиэгэр буолбут мероприятиеларга эппиппит. Туохха Якутскай куоракка научнай-практическай конференция 96 12 тыһыынча биир сыллардаах эмиэ этэн турабыт. Ол гынан баран, хомойуох иһин, манна Сааба Тараһов салайааччылаах суруйааччылар союзтара утарсыбыта. Маны ыыппыт эмиэ Иванов Василий Николаевич эмиэ манна Таатта биһи Дьокуускай куораппытыгар Алампа хаалыахтаах диэн. Ол гынан баран биһи нэһилиэкпит даҕаны, улууспут да олохтоохторун баҕата туолан дьэ маннык эбитэр сүрдээхтик үөрэбит. Уонна этэбин, Алампа үлэтэ-хамнаһа, олоҕо, айымньылара ситэ үөрэтиллэ иликтэр, маны чинчийиҥ, үөрэтиҥ уонна биһиги Алампабыт үйэ тухары аата ааттаныахтаах, үөрэтиллиэхтээх. Бырааһынньыгынан күндү доҕоттор! Алампа туллугун илдьитэ бүтүн республикабытын тилэ көппүт акция бэлиэтин туттарарга тыл бэриллэр. Олимпадис Иванович Сафронов аатынан Ытык Күөл маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатын директорыгар Анна Васильевна Массоркина. Үтүө күнүнэн саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ драматург, прозаик, поэт Анемподист Иванович Софронов төрөөбүтэ 135 үбүлүөйдээх сылыгар анаан Алампа туллугун илдьитэ диэн Таатта иитэр, үөрэтэр эйгэтин кластера бырайыак оҥорбута. Бу манна туллукпут аан бастаан Москва куоракка көппүтэ. Бу манна Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, Бэргэн кулууп иитиллээччилэрэ уонна учууталлар Николай Прокопьевич Степанов, бу Алампа туллугун автора уонна обзор учуутала Ирина Юрьевна салайан илдьэ барбыттара. Манна Алампа олорбут, үлэлээбит сирдэринэн сырытыннарбыттара оҕолору уонна оттон туллукпутун Государственнай Думаҕа депутат Федот Семенович Тумусовка туттарбыттара уонна Саха Республикатын бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэтигэр туллукпутун эмиэ бэлэх ууммуттара. Урут Алампа олорон, үлэлээн ааспыт дьиэтэ бу бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэ дьиэтэ көтүллүбүт эбит. Инньэ гынан бу Садовая Спасская уулусса 16 нүөмэрдээх дьиэтэ көтүллэн, билигин манна сквер Скорби диэн репрессиялэммиттэргэ аналлаах сквер баар эбит. Ол таһыгар оҕолор тураннар Алампа хоһооннорун аахпыттара. Онтон регионнар иккардыларынааҕы миротворческай оонньууларга кыттаннар призер буолаллар. Онно музей миротворческих операций диэн музейга оҕолор бу Алампа стендэтин бэлэх ууналлар уонна Алампаны миротворец быһыытынан сырдатан кэлэллэр. Дьэ бу айантан туллукпут кэлэн республика улуустарынан тилийэ көтөн куйаар ситимин нөҥүө араас улуустартан ырыа, хоһоон кэлэн бу Инстаграм страницаларга культура уонна үөрэх, үөрэх управлениетын Инстаграм страницаларыгар барыта таҕыста. Барыта 20 улууһу кэрийэн 300-тэн тахха кыттааччы кыттан сүрдээх үчүгэй хамсааһын буолла. Онон барыгытын эҕэрдэлээн тураммын бу туллукпут туллукпутун Таатта литературнай художественнай музейыгар бэлэх уунарбытын көҥүллээҥ. Дьэ күндү доҕоттор биһиги бэлиэбит Хадаайы музейыгар үтүө өйдөбүнньүк буолан туттарылла. Онтон конференция кыттыылаахтарын Алампа аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын чинчийэр экспедициятын оҕолоро Москваҕа тиийэннэр Алампа үлэлээбит олорбут дьиэтин аттыгар аахпыт хоһооннорун көрөргүтүгэр, истэргитигэр ыҥырабыт. Тыгын кырдьаҕас саҕатта ыр сылдьан тыллар, Тырыттыбат дьылҕалаан тыйыс саха аатыран, Тыллаан үөскээн иһиэҕин. Үс элбэх үйэлэргэ үөрдээн-көрдөөн үөскээбит, үрүҥ чэйигэй эллэйдээх, талан үктэллээх Өбүгэ саха буолабыт. Уруй, уйгу, айхал! Охтоох күннэргэ умуллан, самнан биэрбэтэх, уруй оһуулаах, одун буруй олохтоох Урааҥхай саха буолабыт. Төргүн дарбаан күннэргэ күөн охтон биэрбэтэ, төлкө түөрэх дьүөрэлээх төрүт саха төрүөҕэ. Түбүрүн түмсэн турабыт. Самнан түспэт саргыга салаллан тэриллэн үөскээбит сайаҕас сөпкө санаалаах саха урааҥхай аата Сайдан элбээн иһиэҕин. Тыллаан үөскээн иһиэҕин. Өбүгэ саха буолабыт. Тыл бэриллэри биеннале модераторыгар Изабелла Александровна Сивцева. Дьэ доҕоттор, кэпсэтиибитигэр киирэбит. Биһиги бүгүн бүгүҥҥү түмэр түһүлгэбит бу сыл олунньу ыйыттан саҕаланан сэттэ түһүлгэнэн ыытыллан, бүгүн ол сэттэ түһүлгэ түһүлгэҕэ этиллибит этиилэри олоххо киллэрэр суоллары тобулууга кэпсэтиэхпит. Онуоха бүгүн биһиэхэ кытталлар Алампадис Анемподис Иванович Софронов аймахтара бааллар, ийэтинэн, аҕатынан, куйаар ситимигэр бааллар, Духовнас академията бааллар, Хуруйааччылар союзтарыттан союзтара киириэхтээхтэр, олор бүгүн түөрт чаастан улахан бэйэлэрэ тэрээһиннээхтэр, инньэ гынан ол онно бары сылдьаллар. Министиэристибэлэр бааллар, үөрэх министиэристибэтиттэн, культура министиэристибэтиттэн, ыччат министиэристибэтиттэн уонна үөрэх кыһалара, пединституттан, тыл культура, Хотугулуу-Илиҥҥи тыл уонна культура институтуттан, гуманитарнай чинчийэр институттан, Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыттан, Олоҥхо театрыттан, саха киинэтиттэн уонна сахалыы тыыннаах улуустар, улуустар дьаһалталара, үөрэх управлениелара уонна культураларын управлениелара бүгүн биһиэхэ кыттыыны ылаллар. Ити кирдик биһиги буолла кэпсэтиибит маннык барыаҕа. Биирдии түһүлгэнэн биһиги этиллибит этиилэри сырдатан иһиэхпит. Ол сырдатан истэх сырдаппыппытын кэнниттэн этиилэргэ кэпсэтиигэ киирэбит, кэпсэтиигэ киирэбит. Онно кэпсэтиигэ ким манна мин үлэм сүнньүнэн сүнньэ бу буолар эбит, мин маны ыламмын былааҥҥа киллэрэр эбиппин, биир сыллаах былааҥҥа, биэс сыллаах былааҥҥа диэн дьэ бары кэпсэтиигэ кыттыспытынан барыахтаахпыт. Бу кэпсэтиибит барыта протоколга тиһиллэр. Ол протоколларбыт биһиэнэ ыйыллыбыт, туһаайыллыбыт тэрилтэлэринэн, биэдэмстибэлэринэн, министиэрстибэлэринэн, общественнай түмсүүлэринэн, сойуустарынан дьэ бүтүннүүтэ тарҕаныахтара. Ол кэнниттэн дьэ биһиги биеннале диэн икки сылга биирдэ буолар фестиваль буоларын быһыытынан икки сылынан дьэ ол үлэбит, ол этиллибит, тиһиллибит, протоколга тиһиллибит үлэлэрбит ханан хайдах киирбиттэрин биһиги икки сылынан эмиэ бу курдук көрсөммүт бэйэ-бэйэбитигэр дьэ бу мантыайбыт табылынна, бу мантыайбыт маннык буолса эбит диэн өссө салгыы үлэлиир суоллары оннук тобулуохпут. Онон би Алампа эппитинии норуокка туһалааҥ, норуоттан тутуһуҥ, туохтан да тойон норуот диэбитин биһиги бүгүн норуот этиитин олоххо киллэрэр суоллары тобуларга дьэ бары өйбүтүн бииргэ сынньабыт. Нууччалыы эттэххэ, мозговой штурм диэн. Манна ким да кимиэхэ даҕаны отчуот дуу, туох дуу оҥорбот, бары хайдах гынан биһиги 100 сылынан сахалыы тыллаах баар буоларын туһугар Алампа этиитэ бу 100 сыл буолан баран үлэҕэ киирбэтэх кэс тыла ханан хайдах киирэрин дьэ ону тобулуохтаахпыт. Бастакы түһүлгэбит биһиэнэ хоһоон, иккис түһүлгэбит драма, үһүс түһүлгэбит ырыа, төрдүс түһүлгэбит чабырҕах, бэһис түһүлгэбит киинэ, алтыс түһүлгэбит суруналыыстыка, сэттис түһүлгэбит искусство. Ити кирдик хаамыынан барыахпыт. Билигин манна биһиэхэ эмиэ ыксыыр дьоннор бааллар, эрдэ эрэппиттэрэ. Олор буоллаҕына эһиги адьас баҕар ити түһүлгэҕэ тиийэн кэлбэтэҕинэ, эрдэтинэ даҕаны эһиги этэҥҥит манна кыттыһыаххытын сөп. Онон дьэ билигин биһиэхэ тыл хоһоон түһүлгэтин этиилэрин сырдатарыгар көрдөһүөххэйин Светлана Семеновна Игнатьеваттан уус уран тыл литературнай түмсүү салайааччытыттан. Этэр тылгыт эпчиҥин, хоһуйар хоһооҥҥут дорҕоонун саха урааҥхай саҥатыгар сайаччы саҕар гына салайан саҥарын, саҥарбыт санааҕыт саха санаатыгар сайаччы киирдин, кэпсээбит сэһэҥҥит кэнчээри кэккэҕэ кэскил буоллун. Быйыл саха литературатын төрүттэспит классик суруйааччы Анемподист Иванович Софронов Алампа 135 сылыгар аналлаах суобас, киһиэхэ таҥара, сиэр-майгы тематыгар эссе суруйуутугар уонна төрөөбүт дойдуга улуу таптал хоһоон айыытыгар республикатааҕы күрэстэри Таатта улууһа муниципальнай оройуон, Таатта улууһа норуот айымньытын дьиэтэ, Чолбон сурунаал редакцията уонна Иван Александрович Аргунов аатынан Ытык Күөл киин библиотеката ыыттылар. Эссе суруйуутугар Дьокуускай куораттан уонна алта улуустан барыта тоҕус киһи кытынна. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан бастакы миэстэни ылла Дьокуускайтан Андросова Надежда Васильевна, Айтылы. Иккис миэстэни ылла Чурапчыттан Ноговицына Анна Федоровна, Алгыстаана. Үһүс миэстэни ылла Кэбээйиттэн Самсонова Светлана Николаевна Сивиктэ. Төрөөбүт дойдуга улуу таптал хоһоон айыытыгар Дьокуускай куораттан уонна барыта 15 улуустан 35 киһи кытынна. Бастакы миэстэни ылла Колодезникова Ирина Афанасьевна. Иккис миэстэни Намтан Уран Күннэй Саргын кыыһа. Үһүс миэстэни Дьокуускайтан Зыкова Надежда Егоровна Сандаара ыллылар. Улуу уһуйааччыларбыт үрдүк идеялара, литературнай нэһилиэстибэлэрэ күн бүгүҥҥэ диэри биһигини үлэбитигэр сирдииллэр. Бу түгэҕэ биллибэт үлэлэрин билиҥҥи кэм суруйар, айар дьоммут нөҥүө үйэтитэргэ, сайыннарарга маннык этиилэри киллэрэбит. Республика бюджетиттэн айар, суруйар дьоммутугар кинигэ таһааралларыгар анаан целевой субсидияны олохтуурга. Республика бюджетиттэн суруйааччыларга харчынан социальнай өйөбүл олохтонуон наада. Алампа сүрэҕи ууллара уйадытар, дууһаны ытатар-ыллатар истиҥ иһирэх айымньылара үйэлэргэ умнуллубат. Улуу аат умнуллубат, үтүө аат өлбөт. Махтал Светлана Семеновнаҕа. Дьэ, доҕоттор, ити этиилэри иһиттигит. Сүрдээх улахан этиилэр биһиги улуус холугар, нэһилиэк холугар, улуус холугар улахан. Онон дьэ биһиги билигин бу художественнай тэлтэлэрбититтэн маны истиэхпитин сөп, хайдах, ханан, туох киириэн сөбүй диэн. Онуоха дьэ биһиэхэ билигин көрдьөһүөххэйин, холобура ыччат бу этиилэргэ кини хайдах ханан кыттыһан сөбүй диэҥҥэ ыччат дьыалатын уонна социальнай коммуникация министерствотыттан министр Петр Шамаев киирэр диэн баара баар дуу или атын ким эрэ кини оннугар кыттааччы баар дуу? Үтүө күнүнэн Петр Витальевич кыайан кирбэтэ атын мунньахха кытта сылдьар. Ол иһин мин молодежь отделын салайааччыта Ирина Иванова киирэн олоробун. Аха. Ирина Иванова, баһаалыста, оччоҕуна эйиэхэ итиннэ билигин ыллыҥ даҕаны этэр этии баар да ити судаарыстыбаннай республиканскай өйөбүл хайдах буолуоҕай? Биһиги Алампа кэс тылын толорууга айар Бу билигин суруйар даҕаны ыччаттарга айар суруйар ыччаттарга судаарыстыбаннай көмө ханан эмит хайдах эмит туох эмит итиннэ баар буолар көрүҥнээх дуо? Айар суруйар именно ыччаттарга диэтэххэ биһиэхэ буллаҕынан культура өттүнэн сыл аайы Ил Дархан граннара буолар. Онно буллаҕына некоммерческай организациялар кытталлар. Кинилэр буллаҕына хайысхалара холобура бу культура өттүнэн кыттыахтарын сөп проект курдук хоруйан баран. Ону таһынан бу ыччат өттүтүнэн сыл аайы биһиги форумҥа ыытабыт. Таврида диэн форум именно бу арт оскуола үөрэтээһин образовательнай программа Крымҥа буолар. Ол онно буллаҕына биһиги проеһын төлүүбүт, онно кыттыахтарын сөп ыччаттар уон аҕыстарыттан 35-тэригэр дылы. Онно буллаҕына 5 күн, 5-7 күн иһинэн Крымҥа форум буолар. Ол иһинэн буллаҕына бу Вахтанговскай фестиваль театральнай менеджердара, эксперттэр үөрэтэллэр. Ону кыттыахтарын сөп, онтон бу проеһын төлүүллэригэр кинилэр буллаҕына конкурснай этаптары ааһыахтарын наада кыттааччылар. Онно буллаҕына специальнай программалар бааллар, сайтынан киирэллэр, онно конкурс ааһаллар, ол конкурс ааспыттарын кэнниттэн биһи буллаҕына биир киһиэхэ проезд төлүүбүт диye курдук. Аха. Ирина Аркадьевна, оттон холобур ити программа диэн, анал программа баар буолуон сөп дуо? Биһиги холобура бурдук көрүүбүтүгэр маннык ити граннары өйдүүбүт. Онно ким хайда үчүгэйдик суруйбут, оттон тиксэр диэн эмиэ билэбит. Онтон биһиги саха омук ыччата бииргэ тэбис тэҥҥэ бары улуустарга тахсан айар куттаах ыччаттара тахсалларыгар маннык анал программа оҥоһуллан үлэлээн бардаҕына биһиги ыччаттарбытыгар наһаа улахан үктэл буолуон этэ диэн ити биир этиини этэбит. Программа, анал программа бар буолуута. Ону чоҕуна бука баһаалыста итини эн министргэ тиэрдэн, итини хайдах эрэ ырыттан, оҥоһуллар үлэлээн киирэн барар эбитэ буоллар, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Эн ханаҕар? Сөп, аха, оттон маны министры кытта кэпсэтиэхпит өссө. Но манна буллаҕына Министерство культуры эмиэ тэҥҥэ истиэхпин сөбөтө дуу, именно программа өттүнэн холобура иккиннэргэ уже маннык программа баар буоллаҕа дии, республиканская программа, ол иһинэн хайдах эрэ под программа иһинэн баар киириэн сөбө буолуо дии. Аха. Оннук наада. Оччоҕуна 35 улус биирдэ таххан кэлиэхтээх. Биир-биир оторон-тоторон буолбакка, бары тэбис-тэҥҥэ таххалларыгар диэн. Аха, махтал, Ирина Аркадьевна. Дьэрэ, аны халгыы манна үөрэх министиэристибэтиттэн бааллар. Баһаалыста биһиэхэ Карина Сергеевна. Оҕолор өттүлэригэр. Дьэ, хайдах ити буоларый? Карина Сергеевна, үөрэх министерствотын главный специалиһа. Аха. Сөп. Дьэрэ, оччотугар буоллаҕына, биһиги бу суруйааччыларбыт холобура өттүлэриттэн ити өйөбүл суруйааччыларбытын өйүүр социальнай көмө диэн этиибит эмиэ итинник аһаҕас хаалар. Только бу этии быһыытынан биһиги итини суруйаммыт тиэрдиэхпит. Аха, культура министерствотиттэн манна биһиэхэ баар Нюргияна Ивановна Илларионова, баһаалыста. Үтүө күнүнэн үрдээх үчүгэттэн улахан кэпстиини Изабелла Александровна эмиэ буоларын курдук мааҕын Чуйбайтык Юрий Степанович эҕэрдэлээбитигэр оттон Таатта улууһа кырдьык духовноска биһи республикаттан ураты суолталаах улуус буолар. Онтугаатын оттон иһи бэйэҕит эмиэ үрдээх үчүгэйдик өйүүгүт, өйдүүгүт уонна ол таһымын били өйдөөн тураҥҥыт барытын үрдээх манна киэҥник, олохтоохтук тэрийэргит үрдээх үчүгэй. Итини бэлиэтээри гыммытым. Онтон биһиги ити мааҕын суруйааччыларга бюджетка харчы көрүллэрэ буоллар, биһи бу эдэр да суруйааччыларбыт, бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии сылдьар суруйааччыларбытыгар эмиэ хадырманык өйөбүл суох курдук диэн өйдөбүл наһаа баар. Сөп, мин итиннэ буолан кыратык хайыам этэ. Өйөбүл суох буолбатах, сөп, өйөбүл бар. Өйөбүл бар, только бана билэ маннык туох өйөбүл булаа дьиһин көрөн билиҥҥи олох ол сүүстүү мөлүйүөнүнэн баҕарбыт курдук кыайан холобура өйөбүл суох но 10 мөлүйүөн иһинэн 5 мөлүйүөн иһинэн иһин холобура биһиги программабытыгар аҕыйах холобура итиннэ харчы бар онтон холобура били көрдөххө хас биирдии бу айымньы таһаарар киһи хас биирдии суруйар киһи кыдьык кинилэр тарбахха баттаналлар уонна биһиги норуоппут били уратытын ити дьоннор илдьэ сылдьалларын мин бу тус бэйэм да бу искусствовед буолан тураммын тус бэйэм бу культура искусство сайдыытыгар үлэлии олорор киһи буоламмын наһаа өйдүүбүн уонна күрдээҕин барыларын өйүөхпүн барыларыгар көмөлөһүөхпүн ол үксүгэр буоланы биһиэнэ кырдьык туох морально курдук холобура өйөбүл буолар онтон ити дьоннорбут бастатан туран үксүлэрэ материально холобура өйөбүлгэ наадыйаллар. Ону эмиэ барытын өйдүүбүт ол гынан баран биһи баҕарарбыт курдук биһиги чол бюджетка ити сыыппаралары смета быһыытынан ламмыт суруйабыт биһи бюджетка ламмыт итини киллэрэбит мунньахтарга ону туруорсабыт ол гынан баран үксүгэр онтукабыт бэйэбитигэр төттөрү эргийэн кэлэ турар ол төттөрү эргийэн кэлбитин биһиттэн министерство биле ол госпрограмма быһыытынан үлэлиирин. Үлэлиибит, онно оттон бары билэҕит, барыта маннык хайда эрэ кырыымчык баҕайыны ол үрдүнэн оттон олох өйөөбөппүт диэн буолбатах. Ити холобура бу «Благодать большого снега» улахан фестиваль бу соторутааҕыта буолан ааста. Ол ону холобура биһиги аҥардас бу министерство эмиэ хайаатыбыт харчы көрөммүт ини өйөөбүппүт. Билигин эмиэ бу оттон ити куруук туох диэн Бичик кинигэ кыһатыгар ити социальнай, национальнай литератураҕа эмиэ наһаа ол дьэ тугунан отучча, сүүрбэччэ мөлүйүөн да буолбатар, хин онно эмиэ холобура хаччы баар үһү. Итиннэ бу туспа эдэр суруйааччыларга диир буллахха, ити иһигэр бу сойууһу кытары, ити литературнай музейы кытары, Духовность академиятын кытары хас биирдии улуус культуратын салаатын кытары хайда эрэ маннык бүгүҥҥү күҥҥэ бары комплексно үлэлиирбит тиийбэт. Бары маннык бу салаа туспа, ити салаа туспа. Онон маннык бэрээдэктээһин, аны бэрээдэктиир хатыыгын ол үрдүнэн бу дьэ үчүгэй баҕайытык туох оҥороҕун. Бу сылга бу айымньы тахсыахтаах, бу сылга бу юбилейдаах диэн, онтон һэм биир ким эрэ ханан эрэ кэлэн атын сүүрээнинэн киирэн хаалан ол хаччы барара кистэл буолбатах. Онон этэбин мин бу биенналиттан бу күүтэбин хайда эрэ мантан маннык бу кыраттан саҕалаан бу общественнай саҕалаан маннык итинник тиһиктээх системалаах үрдээ үчүйдик барыларын кытары эрдэ бу сыл бүтүүтүгэр дуу сыл саҥатыгар дуу маны хайда эрэ кыайан маннык сүрүннээн хомуйан ылан ону хомуйан ылан үрдээ үчүйдик маннык ол тиһигин оҥорон мигин биһи оҥоруохтаахпыт буолуо конечно да культураны духовность министерствоты биһиги бу мин салайар отделым холобура профессиональный искусствоны таһынан духовнай сайдыыны эмиэ салайабыт ол гынан баран ити эмиэ туох олох хайдах мааҕын эппитим ТЗВ Александровна бүгүн үрдээ үчүгэй мозговой атака курдук кэпсэтэбит диэн да онон кэпсэтии быһыынан киллэрдэххэ итиннэ туохпут кыаммаппыт элбэх потому что аҕыйахпыт наһаа элбэх үлэ барытыгар били көмүл олох үлэҕэ кырдьык этэргэ дылы бу хараха сырдааҕы часы кэлэн баран киэһэ 12 чааска тахсабыт сороҕор ардыгар үксүгэр итинник үлэли инник режиминэн үлэлии олоробут онон былаана олох биһи тэҥҥэ эһигини кытары үлэлииргэ куруук бэлэммин бэлэммит олох мин лично бэйэм баһылайааччы быһыытынан олох итиннэ бэлэммин ол иһин бу олох киирэммин бүгүн барытын атынынан дьарыктана дьарыктанабын даҕаны холбоон олох барытын истиэҕим истэ олоробун иһэтиилэргиттэн элбэҕи элбэҕи күүтэбин бу маннык кэпсэтиилэргэ олох саҥа сонун үрдээх үчүгэй сүүрээннэр киирээччилэр биһи ону өйүүргэ куруутун бэлэммит итинник курдук Ньургуяна Ивановна адьас кыһалҕаны адьас сөпкө эттиҥ ити биһиэхэ оннооҕор улуус иһин таһымыгар итинник кыһалҕа баар буолар түмсэн били комплекснай көрүү комплексно тутан үлэлииргэ ону буоллаҕына оттон биһи били манна элбэх улуус олоробут Кэбээйиттэн бааллар Ньурбаттан бааллар Мэҥэ Хаҥалас баар Чурапчы баар Уус Алдан баар онон буоллаҕына холобура ол улуустар бары эһигини да кытта үлэлииргэ эмиэ бэлэмнэр Ону биһигини этэргэ дылы сүрүннүүр түмэн, дьэ маннык оҥордоххутуна биһиги онно эмиэ үлэлэһэргэ бэлэммит. Онон хардарыта бэлэммит, итиннэ түмсэргэ бэлэммит диэххэ наада дии. Сөп. Дьэ эрэ салгыы бардыбыт биһиги билигин бу өттүнэн ити этиилээх буоллаххытына куйаар ситимигэр олорооччулар иһиги мин манна этэрдээхпин диэн этинэн иһиэхтээххит. Этэн иһэрин биһиги буоллаҕына билигин салгыыбыт. Иккис түһүлгэбитин истэбит. Иккис түһүлгэбитин драма түһүлгэтин истэбит. Валентина Феодосьевна Бурнашова Былатыан Ойуунскай аатынан Тааттатааҕы народнай театр режиссера. Баһалыста. Суруйааччыларбытыгар эйги хайа күүскүт кыайарынан былыргы да, аныгы да олохтон ылан суруйан иһин. Суруйар идэҕитин буорга сыыска хаалларыман. Эһиги үлэлээбит үлэҕитин сибилигин да бэчээттэнэ охсон тарҕамматаҕын иһин, кэнники таах мээнэ хаалыа суоҕа диэн этиэхтээхпит. Ол гынан баран биири чинник өйдүөхтээхпит. Ханнык да драма буолтун иһин кини сүнньэ ким да диэки буолбат, кылайан турар кырдьык буолуохтаах. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, биеннале кыттыылаахтара. Улуу убайбыт Алампа сахалыы драма диэн ыстатыйатыгар этэн турар. Ханнык да омук бэйэтин олоҕуттан ылыллан суруллубут драманы, оонньуулларын көрдөҕүнэ, иһиттэҕинэ, өйө-санаата көччүйэн сэргэхсийэр. Урут билбэтэҕин билэр, көрбөтөҕүн көрдөрөр. Онтон кини өйө-санаата бэйэтэ билбэтинэн аһыллан сайдар, онон сахалыы драма оонньонорун, көрөрүн саха омук таптыыр. Бу убайбыт этиитигэр олоҕуран, маны этэн туран, бу сыл устата үлэлэммит үлэҕэ бу народнай театр артыыстара, кырдьаҕас ветераннара, эдэр көлүөнэ да артыыстар түһүлгэлэригэр этиилэрин истэн, наардаан, биэс сүрүн улахан этиибитин киллэрэбит. Репертуар билигин народнай театрга эрэ буолбатах, улахан профессиональнай да театрдарга бу биһиэхэ Саха сиригэр эрэ буолбатах буолаатын регионнарга эмиэ олох тутахсыйан турар. Репертуар саҥаттан хаҥа драма холобура хуруллара суох. Саҥа ааттар драматурдар диэн пьесаны хуруйар драматурдар диэн суохтарын кэриэтэ. Хахалатта. Ол иһин була бу холобура народнай театрдар, бу народнай коллективтар улуу байдарбыт 100 сыл анараа төр хуруйан хаалларбыт айымньыларын саҥардыбыт хаҥарда-хаҥарда бэйэбит режиссердар хайдах көрөрбүтүнэн туруорабыт. Ол классика айымньы туруохтаах диэн буолбатах хөпкөйдө. Туруохтаах, ол гынан баран саҥа ааттар эмиэ таххыахтаахтар. Бу народнай коллективтарга эдэр оҕолору, эдэр ыччаты үмүрү тардарга саҥа туор көрүүлээх, саҥалыы тыыннаах пьесалар наадалар. Итини этэн туран булла маннык диэн толкуйдаатыбыт. Сахалыы киинэ бөҕө таҕыста билигин феномен якутского кино диэн Россия барыта ырытыһа аҕай олорор. Онно бу биһи толкуйбутунан бу сахалыы таххыбыт киинэлэр сценарийдаах сценарийдарын киһи пьеса гынан хомурунньук оҥорон таһаарар киһи бу народнай коллективтарга, оскуолаларга, клуб тыа сирин клуб үлэһиттэригэр холобура ону туруорарга, ыччаты тардарга, оҕолору түмэргэ интириэһинэй буолуо этэ. Холобура, Кэскил диэн киинэ таххыбыта, ону бу Кэскили оонньообут артыыс Борисов хайдах кини оонньообута, хайдах арыйбытай, кинорежиссер хайдах туруорбутай, ону эн бэйэн режиссер буоларын быһыытынан олох атыннык туруоран, ол артыыһын эмиэ мин кинини үтүктүбэппин арый атын образтаах оччо көрөөччү да интириэһиргээн ыччат өттө, оҕо өттө театрга кэлиэ уонна мустуо этэ дии саныыбын. Сөп. Оҕолорго аны оҕолорго аналлаах холобура бу биһиэхэ Кустук драм театр бар. Ол онно туруорууга хылын аайы фестиваль ыытабыт Кустук халайааччыта Матрена Вырдылина аатынан Кэркини кэриэһигэр. Онно көрдөхө бу кэлэр коллективтары анализтаан көрдөхө туруорар пьесалара, туруорар отрывоктара эбэтэр быһа тардыылара буллаҕына нуучча нуучча хуруйааччылартан буолар тылбаастаммыт. Онтон саха сахалыы саха хуруйааччытын оҕоҕо айымньыта оҕоҕо пьесэтэ суох. Ити эмиэ репертуарга наһаа охсор. Бу манна буллаана оҕо бу саха оҕотун оҕолорго аналлаах пьеса хуруллара буоллар. Итини хайда эрэ бу драматурдары, хуруйааччылары өйөөн, итиннэ көҕүлээн, ыллын да пьесаны хуруйбаккын хоһоонньут диэн олох атын буоллаҕа дии. Романист диэн эмиэ улаҕатын, онтон драматург диэн бэйэтэ туспа хайысха. Ону бу баар дьоммутун биһиэхэ хаха иһиригэр хуруйааччы суох буолбатах элбэхтэр. Ону олору хайда бу ити драматургия өттүгэр угуйа таппыт киһи диэн. Оччоҕо оҕолорго пьесэлэр сахалыы тыыннаах иитэр-үөрэтэр, сахалыы сиэри-майгыны итэҕэли үөрэтэр хаҥа постановкалар туруохтар этэ, хаҥа спектакльлэр. Уонна ол оҕоҕо тиийимтиэ буолуо этэ. Үсүһүнэн, бу драмаҕа холонуон, ити уһуруйааччылары эттибит, драмаҕа холонуон баҕалаахтар бааллар. Бааллар, ол гынан баран драма тутула олох атын буолар буоллаҕа дии. Кини киириилээх, тахсыылаах, кульминациялаах итини режиссердар үөрэтэллэр. Ону бу пьесаны хуруйарга, драманы хуруйарга анал курстар наадалар. Ол курстарга буллаҕына Москва, Санкт-Петербург, Россия улахан куораттарыттан биллэр драматургдар кэлэннэр бу биһи хуруйааччыларбытыгар үөрэх ыыталлара буоллар. Ол үөрэх буллаҕына тиһигин быспакка эрэ кэмиттэн кэмигэр буолан иһэ. Оччоҕуна бу суруйааччы холонон көрөр эбиппинэ диэн ол биллэр-көстөр киһиэхэ ааттаах-уоллаах киһиэхэ көрдөрдөөх консультация ылан, үөрэҕирэн манна саҥа ааттар эбиллиэхтэрэ этэ дии саныыбын. Уонна оскуола оҕолоругар биһи үлэлиирбит хамсыырбыт бу биеннале буолар сүрүн сыала-соруга диэн аны 100 сылынан саха омук баар буолуон, сахалыы саҥа сатарыан баҕарабыт. Ол иһин маннык тэрийэбит. Кэнчээри ыччакка барыта ананар буоллаҕа дии. Ол буллаҕына сыллатын аайы сыллата бу билигин пандемия кэмигэр куйаар ситимин нөҥүө буолуон сөп Алампа туллуктара диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи сайыҥҥы лааҕыр наада. Лааҕыр үлэлээн бу манна суруйааччылары кытары оҕолор көрсөн, кэпсэтэн, журналистары кытары көрсөн кэпсэтэн, олортон маастар-кылаас диэн аныгылыы тылынан эттэххэ, ыланнар уонна бу олор бу лааҕырга сылдьыбыттара түмүк буолан үчүгэй Алампа туллуктара диэн сурунаал таххан бу оҕолор баҕар аны 20-30 сылынан саҥа ааттар баар буолуохтара этэ. Уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта түмүкпэр этэбин, аҕыйах хонуктааҕыта Алампа сылын аайы туттарыллар общественный премията туттарыллыбыта. Бу общественный премияны национальный премия оҥорбут киһи диэн. Национальный премия общественнайтан общественнайтан хаҕаланан баран национальнай буолара бу биһи өрөспүүбүлүкэбитигэр саха омугар улахан үлэ түмүгэ буолуо этэ диэн. Бу манна буллаҕына бу премияҕа эбии этиилэрдээхпит. Именно Алампа этэн турар Мин драма хайдыан баҕарабын, драматургия сайдыан баҕарабын. Драманы дэлби суруйуохха наада. Ону испиктээкилгэ, театрга дьон элбэх мустарын, ону бу омук хайдах сайдан иһэрин театр көрдөрөр диэн. Ханнык баҕарар сайдыылаах улахан омуктары көрүн, олор эһи ханна да сылдьын, ол ханнык да куоракка, ханнык да омук сиригэр театрдарын бастаан көрүн. Бу театрдарын хайдах тутан олороллоруттан бу омук сайдыыта көстөр диэн. Маны этэн туран бу национальный премия драматургдар анал драматурдарга диэн номинация киллэриэххэ наада. Уонна тылбаасчыкка диэн Алампа этэн турар тылбаастаан бастаан суруйар буоллаххытына онтон тылбаастаан холонон көрүн нууччалыы пьесалары хахалыы гына тылбаастаан диэн тылбаасчыкка наһаа болҕомтону уурар. Ол иһин буллаҕына бу тылбаасчыкка диэн эмиэ анал номинация. Ону таһынан народный театрдар, республикаҕа 53 народный театр баар. Ол 53 народный театрга, холобура Таатта народный театра основной составыгар 80 любитель артыыс баар. Ол 80-у биэһин үскэ, оттотунан биэһини төгүллээн көрөн, ол аата бэт улахан народнай, народтан таххыбыт талааннар, народнай артыыстар диэн бэт улахан халыҥ аармыйа. Бу артыыстарга, любитель артыыстарга Эр киһиэхэ бастыҥ эр киһи оруолун толорууга уонна бастыҥ дьахтар оруолун толорууга номинациялары эбии киллэриэххэйин диэн. Махтал. Валентина Феодосьевнаҕа махтал. Дьэ, доҕоттоор, этиилэри иһиттибит. Биһиги бастакытынан манна этиилэргэ дьэ хайдах туох буолуон сөбүй драматтан саҕалыаххайын Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын театрыттан Зоя Петровна Багынанова баар буолуохтаах Саха Республикатын народнай артыыската. Баһаалыста Зоя Петровна. Зоя Петровна баар буолуохтаах. Холбоноро хайыр дуу или аха сөп дьэрэ халгыы барабыт оччоҕуна биһиги манна саха киинэттэн бааллар Алексей Семенович Романов саха киинэ художественнай салайааччыта баһаалыста Алексей Семенович Алексей Семенович, Зоя Петровна, сөп, дьэрэ оччоҕуна салгыы барабыт. Бу оҕолорго туһаайылынна сайыҥҥы оскуолалар, Алампа туллуктара, Эбэтэр буоллаҕына бу туох драма суруйааччыларга курстар ыытыы диэн үөрэх кыһаларыгар тиийэбит. Манна оттон улуустар улуустар атын улуустар холобура эһиги санааларгытын истиэххэйин эһиги манныкка кыттыһыаххытын сөп этэ дуу Мэҥэ Хаҥаластан биһиэхэ манна баһылык солбуйааччыта Мирон Анатольевич Севнобоев баар. Мирон Анатольевич. Аха. Үөрэх управлениетыттан оччоҕуна биһиэхэ өрүүтүн Алампа Ойуунускай ааҕыыларыгар олох ыраах Кэбээйиттэн кэлэн кыттар, куруутун кэлэр учууталлар бааллар. Онон били үөрэх управлениетын начальнига Кэбээйиттэн Ирина Михайловна Неустроева баар. Аха. Сөп. Ньурбаттан начальник солбуйааччыта Данил Александрович Федоров бар. Чэ, оччоҕуна доҕоттор, ким баарый? Кимий? Ким? Аха. Чурапчы, ыаллыы Чурапчы улууспут. Үөрэх управлениетыттан манна икки сүрүннүү специалистэр бааллар уонна икки саха тылын учууталлара бааллар. Баһаалыста Ираида Григорьевна Винокурова, баһаалыста холбоноҕут дуу? Мария Семеновна Артемьева дуу? Да, биһи буоллаҕына, доҕоттор иһиги олох долгуйуман. Биһи буоллаҕына ити эппит аха чурапчылар биһиги ити билигин оскуола оҕолорго сайыҥҥы оскуола диэн этилиннэ. Ити оскуоланы тэрийэргэ холобура биһиги улуустар дьэ кыттыһаммыт итинник сайыҥҥы оскуолалары оҥоруохпутун син дуо? Оччоҕуна республиканскай итинник оскуолалар тахсан кэлиэхтэрин син дуо? Эбэтэр булати Зоя Петровнаҕа мин холобура этиэхпин баҕарбытым, бу Багынанова аатынан сай оскуола холобура дьэ кини артыыска итинник артыыстарбыт бэйэлэрэ да ааттар бэйэлэрин ааттарын инник сайыҥҥы оскуолалар игин тэрийэн бардахтарына биһиги саха оҕото кинилэртэн үөрэнэрэ элбэх буоллаа дии дьэ баһаалыста Үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн таалар талыы хонуулаах талба Таатта дьонугар-сэргэтигэр Чурапчы улууһун үөрэҕин үлэһиттэрин ааттарыттан итии истиҥ бүгүҥҥү тэрээһининэн Алампа 135 сылынан итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн бу наһаа үчүгэй, ис киирбэх, дьиҥ сахалыы тыыннаах, сүрдээх үчүгэй тэрээһин буола турарыттан астынабыт, долгуйабыт уонна биһиги ону өйүүбүт диэн биллэрэбит. Биһиэхэ оттон бу ыаллыы сытар Таатта улууһун кытта биһиги элбэхтэ алтыһабыт уонна оттон ити ыытыллар кинилэр ыытар тэрээһиннэригэр барытыгар кыттыыны ылабыт уонна оттон бүгүҥҥү бу дьаһалларга бу Алампаҕа аналлаах ананан ыытыллыбыт дьаһалларга эмиэ төһө кыайарбытынан кыттыыны ыллыбыт. Биһиэхэ оттон эмиэ ханна баҕарар буоларын курдук төрөөбүт төрүс тылбыт сүппэтин, симэлийбэтин туһугар улуус үрдүнэн киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллар. Ийэ тыл түмсүү баар, ол ийэ тыл сайдыытыгар аналлаах концепция ылыныллан биһиги улууспутугар эмиэ үлэ-хамнас былааннаахтык ыытылла турар. Оннуттан ити этиллибит сүрдээх үчүгэй этиини биһиги өйүүбүт. Ол курдук ити бүтүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн баар таһымнаах лааҕыр баар буоларын сөбүлүүбүт, сөбүлүүрбүтүн биллэрэбит. Аха, оннуттан онно кыттыыны ыларга бэлэммит диэн этэбит. Оннуттан билигин биһиэхэ маннаттан учуталлар киирэн олороллор, библиотекардар киирэн олороллор, биһиги улууспутуттан элбэх киһи кыттыыны ыла олорор. Оннуттан манна биһиэхэ Елена Егоровна Попова Улуустааҕы саха тылын учууталларын методическай холбоһугун салайааччыта баар, Ийэ тыл түмсүү чилиэнэ, кини салгыы этэрэ буолуо. Аха. Ирида Григорьевна махтал. Эбии Мария Семеновна, Елена Егоровна, Феокла Николаевна ким эмит өссө тэрдээх туу? Бу биһиги тапталлаах суруйааччыбыт Алампа 130 үбүлүөйдээх күнүнэн бу Таатта улууһун олус истиҥ тэрийээччилэрин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оттон бу Елена Горовна бу оскуола саха тылын учууталларын холбоһугун салайааччыта буолабын. Ол курдук оттон бу драма диэн хайысхатыгар этиллэринэн бу бары билэрги курдук Алампа Саха театрын тэрийбит уонна бастакы директорын үлээбит киһи буолар. Бу биһиги оскуолаҕа программаҕа Алампа драмаларын оҕолор олус сэргээн ааҕаллар уонна ырытыыга олус көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук кини уонтан тахса драматыттан бу таптал, олох оонньуура, дьадаҥы Дьаакып диэн драмаларын улахан кылаас оҕолоро үөрэтэллэр. Бу драмалар сүрдээх сытыы проблеманы, кыһалҕаны көтөҕөр буоланнар, оҕолор олус сэҥээрэллэр. Онон бу Алампа лааҕырын тэрийии диэн этиини олус сэргээн, биһиги олус сэҥээрэ иһиттим. Биир бэйэм ол курдук оҕолорго өссө дириҥэтэн үөрэтэргэ бу литератураны, төрөөбүт тылы тылга тапталы үөскэтэргэ олус үчүгэй буолуо эбит. Хайысха холобура олимпиадаҕа миэстэлэспит оҕолор игин ол онно лааҕырга барарга быһалыы көҥүл ылыахтарын эмиэ сөп курдук эбит. Олус үчүгэй Таатта бэйэтэ музей курдук дибэт да ол ону көрөн сэҥээрэн аҕай оттон оҕолор олох саха тыла тыыннаах буоларын туһугар өссө сайдыа этилэр диэн этэбин. Оннуттан биһиги бу Елена Егоровна, көрөрө ити оҕолорго аналлаах драмалар суохтар диэн этилиннэ дии. Ити итиннэ эһиги чахчы итинник кыһалҕа баар диэн көрөҕүт дуу? Онтон тиэмэтэ оччотооҕу саха ити таптал диэҥэ холобура ити таптал темата, олох оонньууругар холобура ити олох киһинэн оонньуурун, ити уоруу игин тиэмэтэ оттон сытыытык тураллар. Оттон иһин биир билиҥҥи кэм классика айымньылар буолаа дии, классик суруйааччыларбыт айымньылара. Оттон инник диэн этии баар, хас киһи баар да оннук хана. Онтон ол бу драма суруллуута хайдах буолуохтааҕын, оччотооҕу кэмҥэ хайдах этэй диэн билсэргэ оттон киһи оҕоҕо холобура тыла өйдөнүмтүө. Оттон билигин хибилиҥҥи ыччат холобура ти тон классиканы онньотобут. Биһи классиканы баҕардынар баҕарбатынан син биир киллэрэбит. Оттон холобура ону онтон аныгы кэмдьэ драматын оонньоторго хайдах ити киинэлэр билиҥҥи көстөр сахалыы киинэлэри оҕолор үтүктэн оонньуохтар этэ дуо? Үтүктэн оттон оонньуохтарын уонна ылыныахтарын сөп ити киинэ киинэ тахсыбыта диэн Николай Денисович Неустроев тиэтэйбит киэнин үөрэтэргэ тиэбиигирдэ Алампа киэннэриттэн эмиэ инник киинэлэр тахсаллар буоллар уонна итинник драма да сценатыттан театр га туруоруллубут пьесалары бу уруокка үөрэтэргэ материал курдук киирэрэ буоллар эмиэ оҕолор олох атын хараҕынан ылыны этилэр. Оннуктан Махтал. Биһи билигин халгы истиэххэйин Олоҥхо театрын дириэктэрин Мария Васильевна Турантаеваны билигин Алампа бириэмийэтин туһунан этилиннэ, онно дьэ баһаалыста эһиги санааҕыт Мария Васильевна. Үтүө күннэн күндү Таатта олохтоохторо уонна бу Алампаҕа сүгүрүйээччилэр, Алампа аатын күн бүгүҥҥэ дылы үчүгэй баайдык ыраһана курдук уонна үрдүктүк тута сылдьааччы дьоннорго барыгытыгар киистиҥ эҕэрдэ буоллун. Биһиэхэ чахчы сүрдээх үчүгэй үөрүүлээх күн буолла. Оннуттан Алампаны бары билэр дьоннор оттон бу манна бары киирэн олороллор. Кини мин санаабар, олор бу Таатта улууһа үчүгэй баайдык били төрөөбүт дойдутайым буолан Уопсайынан болҕомтото наһаа улахан, онон киһи холуор сэргиир. Ол да буоллар мин санаабар Алампа Николай Иванович Софронов кини бүтүн саха иһирин, туох баар сахалар бары киэн туттар уонна оттон бэйэлэригэр чугастык саныыр киһилэрэ буолуо. Ол иһин холобур бу эпикалы хотуттан хоҕуруга дылы, ону таһынан Россия таһымынан даҕаны аан дойдуга тарҕанан олорор сахалар бары бэйэлэригэр истиҥник саныыр буолуохтаахтар дии саныыбын. Оннуттан Анибадис Иванович Софронов холор сүүс сыл ыныраа өттүгэр үлэтин хаҕалаатаҕа дии. Кини бу кини суоҕа эбитэ буоллар, баҕар биһиги билигин театрбыт даҕаны, тылбыт-өспүт даҕаны, тылбааспыт даҕаны, драматургия да өттүтүн этэ барбакка даҕаны атын өттүлэрэ хайысхалар баҕар хамсаабакка турар буолуохтарын сөп. Ото хамсахтара эбитэ буолуо, гынан баран оннук таһымнаах баҕар буолуоҕа эбитэ буолуо диэн холобур киһи эмиэ сабаҕалыан сөп биир өттүнэн. Уонна оттон холобур ити кэлин этэллэр дии, холобур кини ол худуоһунньуктарга туох сыһыаннааҕый диэн, киинэ эйгэтигэр туох сыһыаннааҕый диэн, холобур араас өттүгэр даҕаны холобур туох сыһыаннааҕый диэн эмиэ этэр тыынар дьоннор кэлин эмиэ баар буоллулар. Ону дьин-дьиҥэр буоллаҕына ылан толкуйдаан көрдөххө, холобур ити биһиги Алампа тоҕус тосхолун оҥоробут сыл ахсын. Онно холобур бу үһүс сылбытын оҥорор буоллахпытына киниэхэ номнуо сүүрбэ тосхол баар буолла. Кини бастакы хаҕалаабыт үлэлэрэ, биһи кинини билэбит бастакы суруйааччылартан биирдэстэрэ буолар, Саха театрын төрүтээччи киһитинэн биирдэстэрэ буолар, ону таһынан Чолбон журнал бастакы редакторынан буоларын билэбит, бастакы хаһыат эмиэ сүрүннүүр редактора буоларынан билэбит. Ону таһынан кини бу саха литературатыгар тылбаас тугун ньыматын киллэрбитин эмиэ билэбит. Ону таһынан буоллаҕына дьоннор билбэттэрэ диэн баар эбит. Холор художественный музей бар дии билигин. Бу манна Кирова уулуссаҕа бар Дьокуускай куоракка. Ол музей фондатын төрүттэһээһиҥҥэ бастакы Былатыан Ойуунскайдаах кини эмиэ үлэлэспитэ. Холобур. Ол аата буоллаҕына бу киһи уон таһынан буолана бастакы киинэ көрдөрөр эмиэ комитет халайааччытынан эмиэ кини үлэлээбитэ. Ол иһин кини бу араас хайысхаҕа барытыгар дэгиттэр талааннаах киһи буолар. Уонна оттон мин санаабар буоллаҕына холор ити духовный лидердэр диэн бааллар дии. Бу билигин даҕаны бааллар холобур биһи кырдыбытыгар. Ону холобур ол хаҕана кини холобур оннук духовный лидердэртэн уонна оттон холобур атын даҕаны ити кэлин ити култуура министерствота да буолан улаатта холобур тэнийдэ ити барыта кинилэр хаҕалааһыннарыттан бу холобур бэйэтин кэмигэр Өксөкүлээх Өлөксөй да буоллун, Былытын Ойуунскай да буоллун, холобур бу Алампалаах буоланнар эмиэ кинилэр үчүгэй баайдык бэккэ диэн бэйэ-бэйэлэрин кытары билсэн, эйэлээхтик үлэлэһэн, үлэ-хамнас бөҕө буоллахтара дии. Ону холобур кинини билигин холобур арааран, холобур кини эрэ кини ки холобур ол туоха театрга эрэ сыһыаннаах суруйааччы ол эбэтэр туох эрэ тылбаасчыт эрэ курдук көрбөккө, уопсайынан киһи көрүөхтээх. Биллэр государственнай культура таһым культура эрэ буолбута биллэр государственнай деятель быһыытынан механабар көрүөххэ наада кинини бастатан туран уонна оттон духовный лидер Кини курдук дьоннор холор билигин баар да буоллахтарына олус аҕыйахтар. Ону дэгиттэр инник бары өттүтүнэн хайысхалаах талааннаах дьоннор олус сэдэх көстүү билигин. Онон холобур кини аатынан биһи холобур киэн туттабыт. Уонна то бу айар туохтаах куттаах союзтара барыларын мунньаммыт. Бастатан туран чуолаан ити суруйааччылар союзтарын ыҥыран ыламмыт кэпсэппиппит маҥнай 2016 сыллаахха. Ону бу союзтар сөбүлэҥнэрин ылан бараммыт биһиги бу общественнай премияны олохтуурга соруммуппут. Уонна ити билигин общественная премия быйыл номнуо үһүс сылын туттарыллар. Онно итинник болҕомто ууруллара наһаа үчүгэй. Холор биһити киирбит этиилэри иһин барытын ылынаммыт инникитин учуотту сатыахпыт төһө кыалларынан. Оннуттан тиэ кэлин баҕа санаа наһаа үчүгэй бар. Холор кини аатынан государственная премия олохтонор эбитэ буоллар, национальная премия баара эбитэ буоллар диэн холор үчүгэй баһанаалар бааллар, холор ити санаалар барыта олоххо киирэ турдуннар диэн холор биһи баҕарабыт эмиэ ис сүрэхпититтэн. Оннуттан ол курдук биһиги бу хапсаныбытын, хайысхабытын халгыы үлэлэтиэхпит. Оннуттан халгыы иһин бу вообще норуот премията иһин биир туттарыллыаҕа. Тоойдеха Алампа бүтүн саха омугун, саха норуотун нууччалыы эттэххэ достояниета. Бу маннык дьоннор баар буоланнар биһиги билигин культурабыт үрдүк таһымҥа турар холобур. Эп, махтал барыгытыгар ыҥырбыккытыгар уонна барыгытыгар ситиһиини баҕарар этибит, чэгиэн буолуҥ уонна оттон дьоллоох буолуҥ. Аха, Мария Васильевна махтал уонна оттон салгыы истээрин биһи олоҥхоҕо тиийиэхпит өссө. Аха, онон баһаалыста биһини кытта буолуҥ. Ити үчүгэйдик истэбит биһи национальнай премия буоларыгар буолуор буоларыгар тиийэти үлэлэһэр наадатын адьас күн бүгүҥҥэ ити Михаил Лукич этэрин ити иһиттигит Алампа норуот баар буолан кини аата ааттанар. Норуот аха онон художественнай таһымҥа бу тахсар тахсыахтаах диэн тоҕо диэтэххинэ саха тыла художественнай тыл ол ата Алампа аата художественнай таһымҥа тахсарын биһиги син биир ситиһиэхтээхпит бу курдук аргайдык баран иһиэхпит дьэрэ халгыы биһиги истиэххэйин чабырҕах түһүлгэтин билиһиннэрэр Иван Федотович Иванов ыччат дьыалатыгар уонна семейнэй политика отделын салайааччыта баһылыста. Чабырҕах бэт чэпчэки хомоҕой тылынан суруллар буолан ааҕарга үчүгэй. Иккиһинэн, төһө даҕаны тиэрэ маарытыл курдук буолтун да иһин, онон-манан дьин олохтон бэт сытыытык таарыйан ааһар. Үсүһүнэн, чабырҕахха бэт элбэх биир тыл хас эмэ тылга остойуулаах былыргылыы диэн саха тыла түбэһэр буолар. Онон биһиги санаабытыгар чабырҕах даҕаны наадалаах, син художественнай литература ахсааннарыгар кыттыһан сөп курдук саныыбыт. Биһиги да чабырҕахпытын сайыннарар буолан, син литература ахсааныгар холбоһуо этэ. Үтүө күннэн буллун бүгүҥҥү форум онно бэйэнэлли кыттыылаахтара. Тыһыынча 926 сыллаахха Анипа Иванович Сопрунов бастакы Чолбон сурунаалга таһаарбыт Чабырҕах диэн ыстатыйатыгар олоҕуран муус устар тоҕус күнүгэр куйаас ситимин нөҥүө норуот тылынан уус-уран айымньытын биир уустук көрүҥүн чабырҕах тула дириҥ кэпсэтии ыытыллыбыта. Кэпсэтиигэ Алампа туруорбут чабырҕах литература ахсааныгар холбоһун сөп дуо Итиэннэ чабырҕах тыла-өһө. Былыргы уонна билиҥҥи кэм чабырҕахтара, оҕо чабырҕахтара чабырҕах инники сайдыытын тула биллэр учуонайдар, тыл, култуура, үөрэх эйгэтиттэн республика араас муннуктарыттан чабырҕаҕы тарҕатар, үөрэтэр дьоммут кыттыыны ылбыттара. Кэпсэтии түмүгүнэн этиилэр, санаалар киирбиттэриттэн эһиэхэ анаан билиһиннэрэрбин көҥүллээ. Саха тылын сурукка түһэрбит бастакы суруйааччыларбыт Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, Анипалий Семенович Иванович Сопронов Алампа, Платон Алексеевич Ойуунускай чабырҕаҕы уус-уран литератураҕа киллэрэн норуот санаатын сайа этэргэ тоҕоостоохтук туһаммыттара бэлиэтэннэ. Чабырҕах фольклор көрүҥэ умнуллубакка сайдан иһэригэр классик уонна билиҥҥи көлүөнэ суруйааччылара сүрүн оруоллаахтара ыйынна. Онон чабырҕах ааптардаах буоллаҕына литература айымньы буолара этилиннэ. Чабырҕаҕы наукаҕа олоҕуран чинчийиилэри дакаастаналлара наадалааҕын ыйдылар. Норуот тылынан уус-уран айымньытын чабырҕаҕы үйэттэн үйэҕэ бэриллибит, бэриллэн кэлбит сюжетын, кэлэр кэнчээри ыччакка үтүө үгэстэрин сүтэрбэккэ тиэрдии, үйэтитии үлэтэ күүскэ барыахтаах. Ол курдук саха тылын сүмэтин, эҕэтин, кырааскатын илдьэ сылдьар саха фольклоругар олук буолбут чабырҕах түөлбэлэн уратылардааҕын, түөлбэ үгэһэ, сиэрэ-туома эмиэ чабырҕахха көстүөн сөбүн бэлиэтээтилэр. Этии быһыытынан түөлбэ чабырҕахсыттарын матырыйаалларын хомуйарга экспедициялар тэриллиилэригэр биир сүрүн фонда тэриллэн, онно харайыллан салгыы сайыннарарга инникитин устудьуоннарга чабырҕаҕы үөрэтэр тустаах дьоҥҥо үөрэтэргэ ордук табыгастаах көмөлөөх буоларын эттилэр. Архыып тэрилтэлэригэр тыл институтун архыыбыгар үлэлииргэ аһаҕас эбитэ буоллар, былыргы чабырҕахтары үйэтитиигэ, үөрэтиигэ үгүс материаллар тахсалларыгар көдьүүстээх үлэ буолуоҕун бэлиэтээн, ыкса үлэлэһэр суолу тобулуохха диэн баҕа санааларын эттилэр. Чабырҕах толоруллуутугар тэтимэ түргэнник, этэн субурутуу эрэ курдук өйдүүр буолбакка, чабырҕахха тута хоһуйуу диэн баар буолуохтааҕын, тыла чуолкайдык иһиллэрин иһиллэр буолуохтааҕын, сурукка түспүт текст уонна методическай босуобуйа аҕыйаҕа буолар диэн. Киэҥ эйгэҕэ тарҕатыыга билиҥҥи чабырҕаҕы суруйар дьон үлэтин бэчээккэ, хаһыакка таһааран методическай үлэ элбэтэргэ, толоруу маастарыстыбатын үрдэтэргэ маастар-кылаастары, төгүрүк остуоллары, көрсүһүүлэри тэрийии үлэни күүһүрдэн биэриигэ тыл киллэрдилэр. Социальнай ситимнэргэ, Инстаграмҥа, Ютуб каналга чабырҕах толоруутун видеоҕа устан материаллары хаалларыахха наадалааҕын бэлиэтээтилэр. Чабырҕах оҕону иитэр-үөрэтэр суолтата сүрдээх киэҥ. Дириҥ ис хоһоонноох буоларын уһуйааннарга, оскуолаларга, чабырҕах дьарыктарын ыытыахха оҕо лабыгыраччы ааҕан толорорго үөрэнэр сатабылын көрдөрөр, тыла-өһө чуолкайа, тыынарга туһалааҕа, саҥата сайдарыгар, төрөөбүт төрүт тылыгар уһуйулларыгар улахан туһалаах көрүҥ буоларын тоһоҕолоон санааларын үллэһиннилэр. Салгыы чабырҕаҕы толоруу таһынан логопедическай, психологическай өттүн тыл өттүнэн үөрэтиигэ, чинчийиигэ сүрүн болҕомто ууруллуохтааҕын эттилэр. Утумнаах дьарыктары, логопедтары, уйулҕа үөрэхтээхтэри кытта бииргэ үлэлэһэн үөрэх салааларыгар анал программалары оҥорууга үлэ барыахтаах диэн этиилэри киллэрдилэр. Чабырҕах оҕо толкуйдуур, өйгө тутар дьоҕурун сайыннаран сытыы тыл айымньыта үөрэх кинигэлэригэр ахсаан чабырҕаҕа алын кылаастарга. Онтон бэһис эрэ кылаас учебнигар баарын иһитиннэрдилэр. Үөрэх кинигэлэригэр саастарынан сөп түбэһиннэрэн чабырҕахтары наардаан эбии кириэн сөбүн уонна эбии үөрэхтээһин үлэтигэр дьарыктар ситимнээхтик ыытыллалларыгар билиҥҥи кэмҥэ IT-технология көдьүүстээхтик киирэн турдаҕына чабырҕах ис кыаҕын сыһыары тутан тэттик мультипликационнай киинэлэри, караокены, оонньуулар оҥоһуллаллара табыгастааҕынан бэлиэтээтилэр. Бу курдук олоҥхо кэннэ уһулуччулаах айымньы чабырҕах сайдар саҕахтарын тобуллубут санааларбытын, этиилэрбитин болҕомто ылан бииргэ үлэлэһэргэ ыҥырабыт. Болҕомтоҕут иһин бары Иван Федотовичка махтал. Дьэ, доҕоттор, биһиги кэпсэтиибитигэр киирэбит. Биһиэхэ манна гуманитарнай чинчийэр институттан филологическай наука кандидата, фольклор уонна литература сүрүн специалиһа Лидия Николаевна Романова бар. Баһаалыста, Лидия Николаевна, дьэрэ ити этиилэргэ эн санааҥ хайдаҕый? Хан итилэри биһиги хайдах олоххо киллэриэхпитин сөбүй? Махтал. Мин бастан аан бастаан маннык биеннале баарын былырыҥҥыттан истэммин бу таатталар утумнаах баайтык үлэлии сылдьалларын, хаха суруйааччыларын ааттарын курутун сөргүтэ, өрө тута сылдьалларын иһин курутун хайгыы көрөбүн. Уонна бу көрдөхпүнэ биеннале сүрдээҕин улахан тэриилэри ыытан сылтан сыл сайдан иһэрин олох өтө көстөр эбит. Ити бастакы доклады олус интириэһиргээн иһиттим ити драма туһунан. Биһиги 2 тыһыынча сыл саҕаланыытыгар эмиэ бу саха литературата үрбэйс үйэҕэ сайдыытын туһунан бэйэбит улахан монография таһаарбыппыт. Онно көрүүннэн уонна кэлиҥҥи ити Мария Афанасьевна Кириллина диэн эмиэ ырытыытынан көрдөххө кыдьык драмабыт аҕа драмата хайдах эрэ кэхтэн мөлтөөн иһэр курдук сайдыыта ордук кэбэҕэстик күүстээхтик бу хүрбэһи сотуту сылларга 67 сылларга хайдыбыт буоллаҕына ити үйэ бүтүүтэ син күүрээдьибит Гоголев сиэн чолбодук эйэн таккыбытын кэннэ онтон билиҥҥи кэмҥэ дөрүн-дөрүн таххар. Онон драма бэйэтэ жанр быһыытынан хайда эрэ сүтэн симэлийэн иһэр курдук буолан хаалбыт литературнай жанр быһыытынан. Онтон ити билигин сыанаҕа Саха драматическай театрыгар таххаллар үксэ сценарнай биэсэлэр буолаллар. Драма драматургияттан арый кыратык атын соҕус хабааннаахтык сайдар ити жанр диэххэ. Ол гынан ото арааһа кэм ирдэбилэ буолан итирдик драмабыт туохтур быһыылаах. Драманы драма хайдыбат диэн уруккуттан олох бу 2 тыһыынча сылтан суруйааччылар хойуустара даҕаны ити журналлар да ити боппуруоһу наһаа сытыырхатан таһаараллар. Ити иллэрээ сыл улахан күрэх тэрийбиттэрэ диэн саҥа айымньыларга диэн. Онно буоллаҕына мин сыаналыыр жюрига баар этим. Онно драмаҕа олох арах аҕыйах айымньы киирбит этэ уонна уутунан өттүнэн олох мөлтөхтөр киирбиттэр этэ. Поэзия, проза олох наһаа элбэх үлэ киирбит этэ, драма олох суох кэриэтэ. Онон ити кэм эбитэ дуу, ити нуучча литературатыгар да көрдөххө билигин современнай драма диэн эмиэ арыый мөлтөхтүк хайдар курдук уонна это эмиэ били хаҥа ирдэбилинэн диэххэ дылы хайда эрэ туох оҕус буолбут барыта сценарнай комиксынан эйин диэбит курдук. Аны ити драманы киддикай уонна ити Алампа бэйэтэ ыстатыйаларыгар ити уонна күннүктэригэр суруйбута баар били драма диэн тугуй диэн. Кини буолла бу сахаларга драма жанр быһыытынан хаамай чугас диэн. Бу олоҥхо даҕаны, бу тойуктар даҕаны бары драмаҕа наһаа чугастар диэн. Онон драма бастакытынан хайдыахтаах диэн кини били бэйэтин ыстатыйатыгар эмиэ драма диэн тугуй диэҥҥэн ону наһаа токкуйдуур эбит. Эп онон ити кырдьык хайдыан наада, ордук кырдьык оҕо драмата диэн олох суох кэриэтэ. Ону мин билигин билэрбинэн буоллаҕына ити ВГИГИ бүтэрбит үөрэхтээх сценаристар бааллар дии кэлбиттэрэ эдэр оҕолор. Итилэри хайдара түмэн кинилэри холбоон диэбиккэ ити хаҥа холобура романнартан даҕаны хаҥа кэпсээннэртэн даҕаны кинилэр сценарий да оҥороннор холобура итирдик драматическай биэсилэри таһаарыахтарын сөп эбитэ дии саныыбын. Онно буоллаҕына ити наһаа сэргии иһиттим ити оҕо лааҕыра арыллара диэн. Итиннэ холобура учууталлары, учуонайдары, уһуруйааччылары, театр үлэһиттэрин ыҥыртаан оҕолору кытта мастер-класс ыытан, үлэлэтэн, кэдьик бу драманы наһаа сайыннарыахха наада эбит диэн бу маннык лааҕыры олус биһирии иһиттим уонна холобура биһиги институппут научнай чинчийэр институт итирдик үлэҕэ ото төһө кыалларынан кыттыа этибит дии саныыбын. Уонна махтал маннык ыҥыран кэпсэтиигэ кытыннарбыккытыгар бэйэбэр сонун интэриэһинэй тугу эмиэ иһиттим. Лидия Николаевна, махтал. Отто ти чабырҕахпытыгар хайдах буолуо этэ дии саныытын бен Отой эмиэ ити сайдыыта эмиэ туора күрэхтэн эҥин таххыан сөп эбитэ буолуо чабырҕаҕыҥ. Аны билигин буоллаҕына били Кыйыгыйып диэн ааттаан Хүрбалта Галаха Чолбон иккис сурунаалыгар ити Алампа бэйэтэ статьянан таһаарбыта дии чабырҕах диэн. Аха онно кини били араарар дии фольклорнай чабырҕах бэйэтэ биир хокуонунан хайдар, литературнай чабырҕах бэйэтэ туспа хокуоннаах диэн. Онон буоллаҕына ити ыстатыйаны эмиэ үөрэтэн көрдөххө буоллах олоро билигин ити оҕо хайдыытыгар бэйэтэ чабырҕаҕын икки улахан суолталаах буоллаҕа дии. Тылын да байытар, бэйэтэ хаха өйүн даҕаны хайдара хайыннарар ол ол таһынан эмиэ холобура физическэй суолталаах диэххэ сөп. Тылын имиттэр оҕо сахалыы саҥарарыгар бу бэйэтин эмиэ ис туруга ис организмын ис тутула эмиэ уларыйар курдук буолар баллаадьа. Онон ити кырдьык чабырҕа хайдытыгар эмиэ болҕомто уураргыт олус үчүгэй дии саныыбын. Эмиэ ити холобура ол лааҕыр тэрийэр буоллахха оҕолорго ол драма эрэ диэн буолбакка уопсайынан саха тылын сайдыыта, саха тылын, саха культуратын сайдыыта диэн хайдары холбоон итинник чабырҕахха үөрэтэр, такайар, хокуоннарын үөрэтэн хайдар эмиэ хайыннары хоһоп эбит диэн ити эмиэ үчүгэй ба үлэ бара турар эбит диэн көрдүм. Отто ти билигин дьэ чахчы ти ол алампа эппит хайысхаларынан бу литературнай жанр буолар диэн киһи наукаҕа дакаастыыр кэмэ кэлбитэ буолуо дуу? Оннук бөҕө буоллаады. Билигин холобура олох бэйэтэ туспа фольклорнай чабырҕах ото урукку туохтарга суруллубуттарга ити Росиннаахха Сэһэн Боло Ксенофонтов туохтарыгар бааллар. Ол гынан баран син биир били литература сайдар кэмигэр буолана чабырҕаҕыҥ арыы уларыйан киирэн бара урукка киирэн чочуллар, тыл да өттүнэн чочуллар, дорҕоон өттүнэн чочуллар, арыы били литературнай хабааннанан хаалар. Онон урукку уус холобура норуот айымньытыттан арыы ураты оҕус буолар. Ону эмиэ то бэйэтин ис уратытын эмиэ билиэххэ, үөрэтиэххэ наада. Махтал. Дьэрэ билигин халгы биһиги истиэххэйин Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет бэрэпэдэбээтэллэрин, биһиги Алампабытын өр сылларга чинчийбит, туох баар айымньытын биһиэхэ дьэ түмэн оҥорбут киһибититтэн Валентина Григорьевна Семенова, филологическай наука докторыттан. Валентина Григорьевна, бааргын дуу? Аһа, оччоҕуна биһиги көрдөһүөххэйин Галина Семеновна Попова Санаайаттан, педагогическай наука кандидатыттан. Галина Семеновна адьас баар буолуохтаах. Баарбын. Баар баар саҥан тока кырыы баҕайтык иһиллэр. Ото мин бу телефоным итиннигэ. Ээ, звугун улаатыннарабыт да. Итинник ону буллаана хати компьютербар буллаана ти үлэлии олоробун билин кыайан успейдаан кэлэрбэтим. Хайдары улаатар? Э, бу маннык кып-кыратык иһиллэр да олох. Адьас кырамаайтык иһиллэр. Эн наушникка холбоон олороҕун дуу ити? Хуох, хуох, олох бэйэтэ. Маннык. Чэ, телефонуҥ аллараа түөр били туохтаах дии, ол онно туһаайан баран саҥараҕын дуу? Аты олох бу уоспар даҕайан олоробун ээ. Хорох Дьэ, баһаалыста. маннык гынар. Хорохторго буоллаҕына үчүгэй баайтык иһин иһиллэр. Бэйэтэ хайдахтаах эрэ. Анаатынан буолар бу. Хорох зумга маннык иһитиннэрэр. Хороххо иһитиннэрбэт буолан хаалар. Компьютертан киирдэхпинэ үчүгэй этэ да ити успейдан көһөрбөтүм хайаабатым. Истэ олоробун онно үлэлии олоробун ити. Бэрэ туох мин буоллаан оттон биллэн турар бу Алампаҕа токкуй бөҕө, санаа бөҕө үлэлиибин буоллаҕа дии. Уонна ити түмсүүлэргэ баарбын. Алампа түмсүүлэригэр даҕаны баарбын. Ити былырыыҥҥы сыллаахха бириэмийэни туппутум. Быйылгы бириэмийэни ылбыт дьонтон наһаа үөрдүм. Уопсайынан ити отуттан тахха киһи буоллаҕа дии. Ити туспа бэйэтэ эмиэ команда бэйэтэ эмиэ аармыйа ити сылдьар. Ити дьону барыларын үмүрү таттахпытына олох дьүбүлү норуот күүһэ көмүөл күүһэ буолар. Диэммин ити үөрэ саныыбын. Уонна биһиги биллэн турар мин эдьиийим Алампа төрөөбүт күнүгэр төрөөбүтэ. Ону мөһүлгэтин туолла быйыл. Ону иһиэннэригэр этэр мин мээнэ киһи буолбатахпын Алампа төрөөбүт күнүгэр төрөөбүтүм иһин диир. Көр ону иһиэннэрэ биир оҕо ыйытар үһү Алампа диэн кимий диэн. Онон буоллаҕына ити холобурум атта. Онон ыччакка олох кыра эрдэҕиттэн оҕо эрдэҕиттэн тыл сүмэтин иҥэрэр туһуттан уопсайынан били сахабын диэн билинэрин туһугар олоҥхону ити классиканы иһэргэ биллэн турар биһиги ойуччу туспа тутаҥламмыт бу биһиги холобура түмсүү Алампа айымньыларын ити оҕоҕо олох кыра эрдэҕиттэн билсэр кыахтаах ини ити оҕо оҕо эрдэхтэн хаҕалаан Итиннэ холобура Марфа Данилова аныгы матыып айбыта, уруккута буоллаҕа ити нуучча киниттэн буоллаҕа дии. Частушка бүгүнү туох-туох матыыба сылдьар. Ону хахатытан айбыта уонна итини бастакы сылларга биһиги ити ырыа бэстибээллэрин иҥин тэрийэ сылдьыбыппыт Алампа тылларыгар. Онтукпутун хөргүтэммит, оҕону бэйэтин ыллатаммыт, дьэ бу Алампа тылыгар ыллыыбыт дэттэрэ дэттэрэ уонна былырыыҥҥы били биенналеҕа биир эрэ ырыаҕа бэстибээллэ тэрийиэххэ эҥин биир дьон кытта бааллар этэ дии. Онон дьэ ити ырыатыгар ырыаннан түргэнник иҥэр хоһоонунааҕар. Ити сөпкө этэллэр дьоннор. Ырыаннан түргэнник иҥэр уонна дьэ драманнан көрдөхтөрүнэ билиҥҥи дьэ били көрөр култуура сайдыбыт кэмигэр тыйаатырга уонна драм куруһуоктарга бэйэлэригэр туруоттаран уонна холобура ити айымньыларыгар өй-сүрэх мөккүөрүн да буоллун ити мин ити оҥоро сатыыр киэппинэн итинник дьүһүйүүлэринэн да буоллун ити эмиэ көрдөрүү буоллаҕа дии оҕолору бэйэлэрин хаҥардан кэпсэтиннэрэн уонна итинник били кэпсэтиннэриигэ буоллаҕына биир да тылы сыыһа хаҥарбаккына көрөн мин ити бу Алампа күнүгэр наһаа үөрүүлээх этэ араадьыйаҕа күнү быһа биэрбиттэрэ. Онон нооҕор биир улахан биллэр артыыспыт быстыбакка мынчаардым диэнин быстыбакка мындаардым диэн хаҥарар эбит дии. Эптэ. Ону ити истэммин холобура наһаа соһуйдум ээ. Онон биир, биир даҕаны тылы сыыһа хаҥардыбакка диэн сорук туруоран, итини кыраҕытык иһиллээн олох били холобурдаан истэр хос кулгаахтаах биирдэ Алампа. Ону холобурдаан истэр хос кулгаахпытын холбоон олорон, оҕону олох маннык уоһугар кулгаахпытын даҕайан олороммут иһиллээн хаҥардар. Ити сүрдээх олох мындыр үлэ. Ити киһиттэн наһаа элбэх сиилэни күүһү ирдиир. Мин итини дьарыктанар киһи быһыытынан билэбин. Олох хас биирдии оҕону кытта атах тэпсэн олороҥҥун били уоскун кулгааҕар даҕайан олороҥҥун иһиллээтэххинэ итини хабаҕын. Холобура мин ити төһө эмэ тапталбын оҥорон-оҥорон бараммын, биир уолум ураты үчүгэй муруннаах диэбитин ураты үчүгэй муруннаах диэн кэбиспитин истибэккэ хаалбыппын. Телевизорга таххыбытыгар биирдэ истэбин. Өссө онно да буолбатах, ханники дьоҥҥо көрдөрөөрүбүн. Уонна ити ураты үчүгэй диэн холбуу этиллэр сыанабылы, холобура Аха, Галина Семеновна саҥан баран хаалла. Махтал. Итинниктэри дьэ кытаатыаҕыҥ диэммин этиилээхпин. Махтал истибиккитигэр. Иһиттигит? Аха, махтал Галина Семеновнаҕа. Валентина Григорьевна холбонно. Дорооболоруҥ. Ити кыайын дорооболоруҥ өтө күн буолуохтун. Ити кыайын сигэбин холбообоккобун истистибин холбонаһатыырыттым. Оттон таатталар наһаа үчүгэй тэрээһин тэрийбикитинэн оттон мин маны эҕэрдэлиэхпин эрэ баҕарабын. Онуттан бу биеннале диэн буоларын быһыытынан арааһыттан икки сылга биирдэ тэриллэр быһыылаах дуу, хайдах дуу. Онуттан бу биллэн турар бу бу тэрээһиҥҥэ улуус баһылыгын солбуйааччыттан Изабелла Александровна Эмиэ улахан оруоллаах диэммин эмиэ билиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон баҕар ким эмит билбэтэ буолуо, оттон Изабелла Александровна Алампа хаан-уруу аймаҕа буолар. Ол курдук Изабелла Александровна хос-хос эбэтэ Алампа ийэтин кытары бииргэ бииргэ төрөөтөхтөрө дии. Ол да иһин буолуо диэххэ, ону ол эрэһиттэн буолбатах диэххэ, оттон биллэн турар. Отто бу үлэтин даҕаны быһыттан оттон Изабелла Александровна бэт эрдэттэн оттон Алампаҕа үрдээх элбэх уна бу кэскиллээх дьаһаллары иилээн-саҕалаан ыытан тэрийэ сылдьарыттан биллэн турар мин наһаа үөрэбин уонна астынабын. Оттон таатталар маладьыастар эрэ диир кыахтаах буолахпыт тибиһит туспа атын сиргэ олорор дьоннор биллэн турар бу маннык наһаа кэскиллээх бу аҥардас Алампа аатын эрэ үйэтитии курдук буолбакка, оттон Алампа биһиэхэ искусство, культура хайдарыгар наһаа там үрдээх улахан баҕалаах киһи буоллаа дии. Ол курдук бу түөрт чаастан мин Чолбон юбилейигэр бараары олоробун. Ол курдук ото бу Чолбон сурунаалыттан Алампа төрүттээбитин биһиги билэбит. Уонна кини бу сурунаалы культура, искусство, литература сурунаала оҥоруон баҕарбыта. Миэхэ то бу бастакы Алампа редактордаах уон нүөмэр баар. Ол онно кини ордук манна элбэхтик искусство туһунан ырыа меттин ырыа искусствотын туһунан, уопсай искусство туһунан, литературнай критикаҕа үрдээх элбэхтик бу сурунаалга үлэлии хатаабыттарын биһиги көрөбүт. Холобур, аҥардас ити саха ырыатын тойугун туһунан бастакы саха бастакы композитора Федор Корнилов үс түөрт ыстатыйаны хуруттарбыт эбит киниэхэ. Онон оттон бу биһиги культурабыт, театрбыт, искусствобыт хайдаргар бу курдук кэпсэтиилэр бараллара уонна ол тааттаттан тахсалларын биһиги оттон эҕэрдэлиир эрэ буоллахпыт. Отто чабырҕах туһунан этэрэбит буоллаххыттан чабырҕаҕы фольклор көрүҥүн быһыытынан ким үөрэппитэ биһиэхэ Василий Андреевич Ноговицын диэн мин коллегам үөрэппитэ, кини кандидатскай диссертациятын суруйбута. Уонна чабырҕаҕы үрдээх үчүгэйдик ити Мария Баппайонова диэн туохха культура колледжыгар эмиэ куруук оҕолорго иитэ маннык үөрэтэ сылдьар киһи эмиэ баар. Да кини уопутун эмиэ баҕар тарҕатыахха сөбөбүтэ буолуо. Кини үөрэнээччилэрэ сүрдээх үчүгэйдик маны толорооччулар ити чабырҕаҕы. Оттон литература имитин быһыытынан ити хата мин истэ олороммун санаатым. Биир эмит оттон оҕо студиоҥҥа дипломнай үлэ биэрэн суруттарыахха сөбөбүт диэн тоҕо диэтэххэ биһиэхэ хуруйааччыларга чабырҕахтар билигин чабырҕаҕы хуруйар хуруйааччы диэн суох быһыылаах поэттар Урукку кэмҥэ оттоти Петр Тобуруокапка оҕо чабырҕахтара нинэрэ диэн баар бөҕө буллахтара дии. Уонна бу чабырҕаҕы литература көрүҥүн быһыытынан хайыннарыахха, билигин даҕаны та хайыннарыахха наадалаах, билигин отто хатаан сахалыы хаҥарбат буоллубут диэтибит. Чиннигин бу хахалыы хаҥарарбытыгар, оттон дьэ чуолкайдыы хаҥарарбытыгар чабырҕахпыт биһиэхэ то көмөлөөх буолуох этэ бөҕө буоллаҕа дии. Онто бэйэм күннөрү этиилэрбин этэн ааһар буоллахпына ити атын вопростарга сыһыаннаан Алампа кэс тыла диэҥҥэ Анипадис Сапронов гонорар, кини ити кинигэлэри таҕыстахтарына гонорара Саха сирин суруйааччыларын союһугар түһэр. Инньэ гынан кинилэр ол син балачча урукку тит холобур томнарга иҥиннэргэ тыһын таххыбыттара ыраатта гынан баран хин балачча улахан суума түспүт буолуохтаах. Билигин даҕаны хин эмиэ туох эмит баҕар түһэрэ буола билбэтим. Ол гынан кинилэр оттон нэһилиэнньик буолалларын быһыытынан кинилэр бу үп-харчы көрөннөр бу Чолбон сурунаалы кытары, Күрүлгэн сурунаалы кытары, бу театральнай деятеллэр союзтарын кытары кыттыһаннар тон сурунаалга конкурс биллэриэхтэрин сөбөтө дии саныыбын. Ол кыаллар дьыала, кыаллар дьыала диэн мин саныыбын. Уонна то биллэн турар, то биһиги Алампабыт аатын ити бэчээт дьиэтигэр биэрбит киһи дуу, хайдаҕар ити бэчээт дьиэтигэр үнүр көрдөхпүнэ Чолбоннор юбилейдарынан сибээстээн баннер баара. Хайдара мин Алампа аатынан бэчээт дьиэтэ диэн курдук хайдара мин бастаан көрөн аһарбытым. иҥэрбиттэр дуо диэбит курдук онтон көннөрү бааннара эбит этэ. Онуттан иҥэриэххэ сөп буолуо дии саныыбын. Онон отто иһин биир отто биһигиттэн Алампабыт аатын Дьокуускайга туох эрэ маннык ханатар, туох эрэ мэҥэ таас туу туохтуу баар эбитэ буоллар эмиэ үчүгэй буолуо эбитэ буолуо дии саныыбын. Уоннаттан те Алампа үөрэҕэ диэҥҥэ эмиэ халгыы кэпсэтиэххэ буолуо. Оннуттан тэрис наһаа үчүгэй кырдьык бэйэтэ программа курдук суруйбута. Итиэн отто халгыы хайыннара, граннарга, иннэргэ кыттан, итиэн оттон оскуолаҕа үөрэх тыгаһаларыгар эмиэ тарҕатар үчүгэй буолуо этэ. Онно мен оттон аҥардас эстетика диэбэккэбин эрээри, холобур, этика оскуолата диэн да, этика оскуолата диэн эмиэ этиэххэ хөп эбитэ буолуо. Уонна тон хахалыы хаҥа диэҥҥэ биллэн турар хахалыы ыччаттарбыт суруйуһан оҕолорбут саҥарбат буолан эрэллэр диэн манна эмиэ араас элбэх ханаалар этиэх этэн эһиги эмиэ этиэххит онно биһиги бу көрдөрөр иһитиннэрэр каналбыт туората маннык кыра оҕолорго аналлаах биэриилэри бааллара буолуо баҕардар диэххэ оны хайдар ити кыра оҕолору көҕүлүүр курдук эмиэ хайыахха сөбө буолуо тэнни курдук тэрээһиннэри ыытыахха сөбө буолуо дии саныыбын уонна 1925 сылларга ровно бу сүүс сыланара өттүгэр хахатытыы политиката диэн киирбитэ. Ми ханаабар хайдах эрэ иһиттэн маннык улуустартан биһиэхэ биллэн турар бу Россиялар бу пыһыттан биһиэхэ ол президент таһымыттан ол докумуоҥутун барытын сахалыы оҥоруҥ иин диэбитин диэбин диэбэттэрэ буолуо эрээри то биһиги бу нэһилиэк таһымынан улуус таһымынан бэйэбит норуот маннык хахатытыы политика атын бэйэбит ыытыахпытын наада диэн мин саныыбын. Онутан норуот дьигинэн күүһэ то көмүөл күүһэ диэн хаами сөпкө этиллэр. Онто бу мин юбилейга алампа 135 сыллаах юбилейтан биллэн турар биһиэхэ бу официальный юбилейдар диэн олох буолбат бээ буллахтара дии 135 теңге оттон бырыгытасы өттүттэн биллэн турар туох да дьаһал суох этэ диэххэ министерство культура министерствотын даҕаны өттүттэн ол гынан баран бу норуот оннан наадыйбакка үрдээх үчүгэйдик быйыл араас сулустарга барытыгар бу хайдахтаах курдук биһи бу күннэргэ өйдөөтүбүт Алампаттан саха норуотун тапталлаахтан тапталлаах суруйааччыта буоларын дакаастаан дьэ арааһынай элбэх ити куйаар ситимигэр даҕаны библиотекалар даҕаны арааһынай куоталаһыылары бэсиэдэлэри наһаа үчүгэйдик ыыттылар диэммин оттон Алампабы да ааттаттан бу норуот сүрэҕэр илдьэ сылдьар эбит диэммин наһаа үөрдүм уонна оттон Алампа аатын үйэтитэр, кинини айымньыларын популяризациялыыр үлэниттэн таатталар субу курдук оттон сүрүннээн илдьэ сылдьыҥ диэммин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Махтал. Махтал Валентина Григорьевнаҕа эйиэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна салгыы биһиги билигин ырыа түһүлгэтигэр көһөбүт этиилэрин сырдатыаҕа Карл Иванович Христофоров ырыы айааччылар уонна мелодистар союзтарын түмсүүлэрин салайааччыта. Ытык кырдьаҕас дьоннорбут ыллаабыт ырыаларын ыллам-дэллэм ырыанан ыллаан-туойан биэриэҕиҥ. Саха ырыата сахалыы дорҕоон, саха саҕахтарын, саҥа саҕахтары сахтын. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин Zoom кыттыылаахтара. Дьэ бастатан туран Урут диэххэ сөп, билигин даҕаны бу сахалыы ырыа мотивын тула кэпсэтии буолар күннээх буоллаҕына, хаһан барар мөккүөрдээх, хаһан баҕарар тыл-тылбытыгар киирсибэт бу түмсүүлэргэ туохпут бэйэбит республиканскай мелодистар союзтарын да иһинэн араһаана конференцияларга, лекцияларга да буоллун араһаана Түмсүүлэргэ син биир бу сахалыы ырыа мотивын тула кэпсэтиигэ биир тылга кэлбэппитин биһи билиҥээҥи улахандар мин өйдөөн кэллим. Уонна этиэхпин баарабын бу түгэни туһанан холобура саарбычча диэн көһөп бу Алампа хоһоонноругар ырыа айар диэн наһаа ыарахан. Кини хоһооннорун иһи бары билэҕит мээнэ хоһооннор буолбатахтар. Ас ис сүрэхтэн сахалыы хоһооннор диэхпин баарабын. Ол курдук буоларын быһыытынан биһиги бу мелодистар, ырыааччылар ырыа айааргындахпытына кини хоһоонноругар наһаа ырхатабыт. Уонна холобура ити кини хоһоонугар ырыа айылыннаҕына ити ырыа хайаан даҕаны сахалыы матыып таар буоллаҕына ырыа буолан тахары мин дэбили кэлэмин аас өйдөөтүм дьоһун баҕарабын. Титирдик кыра киһи тыллаах мин биһиги бу ааспыт сырыыга Түмсүү түмүгүнэн, кэпсэтии түмүгүнэн маннык диэн этилэрдээхпит. Ол курдук бастакытынан анал үөрэхтээхтэр, звуковедтар, Бу ырыаччылары, мелодистар союзтарын кытта аяс бииргэ үлэлиэхтэрин наада. Уонна бу сахалыы мотивтары тула кэпсэтиилэри радионан, телевидениенэн сотору-сотору биэриилэрин ыытыахха наада диэн инник санаалаахпыт. Иккиһинэн буолла эмиэ бу хайысхаҕа холобур эттэххэ, то орто үрдүк үөрэх кыһалара бэйэлэрин үөрэхтэрин программаларыгар хайаан даҕаны научнай чинчийиилэри ааҕылары сылдьыахтарын наада диэн. Үсүһүнэн буоллааттан бу үлэ үрдүк таһымҥа тиийэригэр хайаан даҕаны курстар дуу, туора үөрэхтэр аһыллан үлэлиэхтэрин наада. Өрүүтүн диэн. Ол биир күн, биир сыл диэн буолбакка эрэ, постоянно үрдүк үлэлиэхтэрин наада диэн. Чэ, оннуттан холобура бу этии түмүгүнэн мин хайыахпын баҕарабын. Алампа бу 135 сааһынан биһиэхэ Таатталга ырыа айааччылар, мелодистар сахалыы матыыбынан диэн ырыа күрэҕэр бэйэт куонкурус оҥорон бу балаһыанньата хорутаата куруллубута. Ол алтынньы ый 16 күнүттэн ахсынньы ый 15 күнүгэр ыытыллар. Дьонно туох баар ырыа айааччылар, мелодистар республика бары айааччылара бу конкурска кыттаҥҥыт бу тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кыахтара кыттыахтара диэн мин эрэнэбин. Ити да кылгас этиибин түмүктүүбүн. Карл Ивановичка махтал. Дьэрэ доҕоттор, кэпсэтиигэ киирэбит. Биһиэхэ манна билигин куйаар ситимигэр баар Георгий Георгиевич Сергучев, аха, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ырыа айааччыларын, мелодистарын сойууһун чилиэнэ. Баһаалыста Георгий Георгиевич, дьэрэ эн санаан ити этиилэргэ хайдаҕый? Оттон ити саас буолбут түһүлгэҕэ кыттыыны ылбытыҥ, ол онно ити этии этиллибит этиилэргит түмүллэн, чочуллан дьэти таҕыстылар. Карл Иванович ону эттэ. Георгий Георгиевич? Здороволорун, күннэн. Ырыа туһунан эттэххэ туохта наһаа киэҥ эйгэ. Алапа хоһооннорун туһунан этэр буоллахха, оннук буолар. Поэт, поэт хайысхата, буочара, тыла-өһө ырааһынай буолар. Сорох поэкка кырдьык ырыа тахсыбат. Холобур, Алампаҕа биллэн туран ырыаһыт бөҕөтө Октаабыт ырыа хоруйан көрө холонон көрбүт буолуохтаах. Ол гынан баран табыллыбатах буолуо. Онон итини туох да диэн баалаабакка ол Алампа поэзията оннук буоллаҕа. Онон чэ холобур Добруккапка наһаа элбэх ырыа суруллар. Семен Даниловка, Күннүк Уурастыырапка хара баһаам. Онон маннаҕын ол хайаан да онно ырыа Алампа хоһоонноругар ырыа хоруйар диэн хоруйа сатаан диэн ким да кимиэхэ да этэрэ сатаммат. Оттон уопсайынан ырыа туһунан этэр буоллахха Мин куруук дьоҥҥо этэбин: бу онно-манна атын дойдуларга тиийэн көстө сатаабакка, хайаабакка атын дойдуларга оннук-маннык конкурстарга анаан ырыа суруйа, ыллыы сатаабакка уопсайынан ырыаны эрэ буолбатах, культурабыт көрүҥнэрин барытын, искусствобытын барытын бу бэйэбит эрэ оҥоруохтаахпыт. Бэйэбит дьоммутугар бэйэбит тигэр анаан. Оччоҕуна эрэ биһиэнэ бэйэбит дьиҥнээх сахалыы буолар. Онтон араас били бара сатаан, атын омуктарга көстө сатаан оҥорор ол тутах, ол онтон туох даҕаны үчүгэй күттүөннээх тахсыбат. Ханнык баҕарар омук бэйэтин культуратын ол оннук оҥорор. Бэйэтигэр анаан. Атын дьоҥҥо атахха ол бэйэн култуураҥ буолбат, көдьүүһэ суох буолар. Онон ол иһин буоллаҕына Бэйэбитигэр буолла биллэн туран бэйэбит интонациябытын сахалыы ырыа музыка интонациятын бэйэтэ эмиэ оннук хайысхалаах бэйэтэ туох диэххэ сүллүүлээх бэйэтин тэтимэ биллэн туран интонацията мелизм диэн ааттанар киэргэтиллэр ньымата гармонията сахалыы буолуохтаах. Онно киһи көрдөөн иһин булуон сөп дигинэн. Туох атын омук ити кэлин бу туох тиховый Средняя Азия ритмнэрин наһаа үтүктэр буоллулар интонацияларын. Вот оннук буолбакка саха гиэнэ буолла туга интонация кыараҕас дии саныыллар быһалаах татым. Оннук буолбатах. Мин эмиэ урут оннук саныыр этим. Наһаа холобур сахалыы ырыа диапазону кыра баҕайы буолар быһыылаах дии саныыр этим. Онтукам кэлин кэлин көрдөххө бу тоҕуһуон сыллартан 2000 нулевойтартан диэххэ дуу көрдөххө оннук буолбатах эбит. Төһө баҕарар диапазоннаах буолар эбит уонна төһө баҕарар интонационно баай буолуон сөп эбит. Кыһаллыахха үлэлиэххэ эрэ наада, тутуһа сылыахха наада интонацияны. Онон ити улахан сыыһалар бааллар. Бу сахалыы эрэ буолла да хайаан да кылыһахтаах буолуохтаах диэн. Ити олох сыыһа, төрдүттэн сыыһа. Сахалыы ырыаны сахалыы оҥорор интонацията, мелодията диэххэ боростуй өйдөтөн эттэххэ уонна туох диэн мелизмнар диэннэр бааллар. Киэргэтии, араас дьүрүһүтүү Кылыһах буолбатах. Кылыһах диэн ити атын кэпсэтии, ити атын тема. Кылыһах диэн дьиҥинэн ыллыыр сүллүү, ол аата певческэй позицияҕа киллэрэр ньыма эрэ баар оһоҕо. Хатаан үчүгэйдик кылыһахтыр киһи куолаһа үчүгэйдик иһиллэр, торҕооно үчүгэй буолар. Дьоннук сахалыы интонацияны тутуһуохха наада. Махтал, Георгий Георгиевич. Георгий Георгиевич, оттон дьэтиэн этэр хайысхаҕар хас киһи биһиэхэ наукаҕа тахсан музыковед буолан олороруй? Олох билбэппин, биир да музыковеды билбэппин. Үгэс курдук биһи музыковедтарбыт бары туох сахалыы музыканы ырыаны классическай европейскай музыка өттүттэн көрөллөр. Платформатыттан диэххэ дуу. Оннук буолуохтаах. Ол сыыһа. Ол иһин буоллаҕына ити үгэс курдук музыковедтарбыт бары нууччалыы тыллаах дьон. Русскоязычныйдар диэххэ. Оннук хатаммат буолла. Онон сахалыы дьиҥнээх сахалыы музыка ырытар музыковед баар буолуон наада. Онно үөрэниэххэ дьарыктаныахха наада. Дьэ наһаа үчүгэй эттиҥ. Дьэ итиннэ культура министиэрстибэтэ итиннэ эһиги холобура толкуйдуур итинник хадаача туруорар ити өттүгэр үлэ хайаан да наада. 100 сыл устатыгар биһиги итиннэ аһыаҕарыйбатахпытына этэргэ ылы интиэбит сүтэн халын эми өһөп буоллаҕа дии. Бу Георгий Георгиевич билигин үчүгэй баайтык быһаарарын курдук ыччаттар кини кэнниттэн итинник ырытыар дьоннор эмиэ баар буолуохтарын наада. Сөп, доҕоттор, биһи салгыы барабыт. Махтал. Салгыы барабыт. Биһиги киирэбит. Билигин киинэ түһүлгэтигэр. Сырдатарга тыл бэриллэр Гаврил Гаврильевич Бырдылиҥҥа Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин салайааччытыгар. Искусство – это способ понимания отображения действительности путем создания особого продукта. Наряду с наукой искусство используется человеком для правильного восприятия и осмысления окружающего мира. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү Алампа 135 сылыгар аналлаах биеннале кыттыылаахтара, бу Zoom нөҥүө истэ олорооччулар, Instagram нөҥүө көрөөччүлэр. Оттон бастатан туран кырдьык Таатта улууһун бары культура эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан биһиги бары таптыыр, таптыыр, сүгүрүйэр саха литературатын төрүттээччилэриттэн биирдэстэрэ, драматург Аниподис Иванович Сопронов Алампа 135 сылынан ис сүрэхтээх эрдэлиибит уонна бу сыл муус устар аҕыс күнүгэр биһиги Бу Оксана Прокопьевна буолан, Сардана Николаевна буолан, Таатта иитэр үөрэтэр эйгэтэ диэн кластер үлэбит сүнньүнэн нөҥүө саха киинэтин туһунан Алампа бианаллетыгар кэпсэтэн турабыт. Эмиэ бу онлайн Zoom платформаны туттаммыт. Билэҕит кырдьык билигин нууччалар этэллэр якутский феномен кино диэн сүрдээҕин аан дойдуга улахан онлайн кинотеатрдар площадкаларыгар күн бүгүн саха киинэтэ тахсан көстө турар элбэх норуоттар икки ардыларынааҕы улахан аан дойдутааҕы, Россиятааҕы кинофестивалларга биһиги режиссердарбыт, биһиги дьоммут үлэлэрэ-хамнастара хаама дьиктитэ иэн хахалыы тылынан оҥоһуллан тахсыбыт субтитрдардаах киинэлэрбит хака аатын ааттатан эрэллэр, үрдээх элбэх ситиһиилэр кэлэн эрэллэр. Дьону биһиги бу түһүлгэбитигэр ити туһунан дэлби кэпсэппиппит, оҕолорго биһиги үөрэх управлениета бу Тааттатааҕы Авсентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей иһинэн туох оҥорбуттар этэ, опрос оҥорбуттар этэ, оҕолор дьэ эрэ ханнык киинэни, хаха киинэти сөбүлүүгүт диэн. Онно көстөн тахсыбыта биһиги оҕолорбут хаха киинэтин улаханнык интэриэһиргииллэрэ. Маарыан драма тематыгар бу манна коллегам Валентина Федосьевна иһитиннэрбитэ, кырдьык баар суол, мин оҕо театра салайааччыта эмиэ үлэлээбитим. Холобур, драма дуу, театр дуу, киинэ дуу диэтэххэ оҕолор киинэни интэриэһиргииллэр. Үрдээх элбэх оҕо көрөр, баҕар доступнай да буолуо. Ону буоллаҕына ити Валентина Федосьевна Маарыан драма диэн түһүлгэҕэ эппит этиитигэр биһи эмиэ муус аҕыс күнүгэр кэпсэтиибитигэр кэлбиппит. Ол курдук, хаҕа киинэтэ тахсар түгэнигэр оҕолорго уонна ыччаттарга ырытыыта оҥоруоххайын диэн этии иһиллибитэ. Ол онуттан дьоҥҥо этэбин. Уонна бу тахсыбыт оҕолор сөбүлээн көрөр киинэлэрин сценарийдара наадый. Эмиэ бэчээттэнэн тахсыан, оҕолор бэйэлэрэ үөрэтиэн, тэҥҥэ оруолларга үллэстэн ааҕыан, бу уруокка да буолбатар, уруогу таһынан дьарыктар диэннэр бааллар. Ол сүнньүнэн эмиэ оҕолор итиннэ бэйэлэрэ үрдээн баҕараллар эбит. Онон дьиҥэ дьиҥэ ити үрдээх үчүгэй хамсааһын дии саныыбын. Биһиги духовный лидербыт Борис Федорович Неустроев Мандар Уус үрдээх элбэхтэ этэн турар, тоһоҕолоон оҕону мөккүһүннэрэ үөрэтиэхтээхпит. Киһи мөккүһүөн баҕарар буоллаҕына элбэҕи билиэн, билиэхтээх эбит. Билбэт буоллах аатаан мөккүһэр кыаҕын суох. Ол иһин бу киинэ тахсыбытын кэннэ оҕолору көрдөрөн баран киинэлэри ырыттара, э мин санаабар маннык, э һуох, мин санаабар оннук диэн бэйэлэрин санааларын этиттэрэ үөрэтиэхтээхпит диэн, тоҕо диэтэххэ бу билигин аан дойдуга биллэн эрэр эйгэбит киинэ хаһан эрэ өссө тахсыаҕа, ол онно биһиги оҕолорбут, ол иһигэр биһи улуус оҕолоро эмиэ биһигини ааттатар чаҕылхай режиссердар, кинооператордар тахсыахтара этэ диэн ити этиибитин илдьириппиппит. Аны бу түһүлгэҕэ кэнниттэн интэриэһинэй баҕайы бу эйгэҕэ бах кырдьык кэпсэтиилэр, хамсааһыннар буоллулар. Ол курдук биһиэхэҕэ этиилэр киирдилэр. Холобур, хас биирдии улуус бэйэтин историятын туһунан документальнай киинэ, историческай архыыптарга олоҕурбут киинэни киллэриэхтээх, оҥоруохтаах диэн. Бу маны Василиса Васильевна Бурнашова диэн биһиги ытыктыыр учууталбытыттан этии киирбитэ. Биһи манна эмиэ хаас кэпсэппиппит. Холобур, биһиэхэ Таатта улууһугар 2025 сыллаахха Манчаары оонньуута буолуохтаах спорт национальнай көрүҥнэригэр спартакиада. Ол онуоха дылы биһиги таатталар бэйэбит историябытын чопчулаан, Хоро уолуттан хаҕалаан, Кичи Кээрэкээн, ити Байаҕантай улууһун, Боотурускай улууһун, онтон 1912 сыллаахха Таатта улууһа буолбуппут, бэйэбит туһунан баһылыктаммыппыт, территорияламмыппыт. Ол туһунан дьэ кэпсиир оҕолорго аналлаах туох историческай документальнай киинэни устуоххайын диэн түмүккэ кэлэн турабыт. Ол ону эмиэ бу түһүлгэҕэ кэпсэппиппит, ону билигин бу Алампа биенналетын түмүктүүр күнүгэр этии этэбит. Хас биирдии улуус бэйэтин историятын туһунан оҕолорго инники кэнчээри ыччакка анаан документальнай киинэни устуу бу хайысхаҕа эмиэ сайдыахтаахпыт диэн. Ити иккис этиибит буолар, онтон үһүс этиибит үһүс этиибит буолар билэҕит бу туох Николай Денисович Неустроев диэн саха эмиэ литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ чаҕылхай киһибит 125 сылын бэлиэтээн турабыт. Ол онно кинини көрсө биһиги Таатта улууһа уонна Саха фильм ити биир дойдулаахтарбыт буолан тиэтэйбит. диэн үрдээ үчүгэй киинэ уһуллан турар. Бу буллаҕына элбэхтэ сыанаҕа көстүбүт күн бүгүн Саха театрын классическай айымньыта диэн, классика айымньыта. Онуттан бу Роман Дорофеев режиссердаах, Иннокентий Лукасов продюсердаах, уонна сүрүн оруолга оонньооччулаах бу сыанаҕа турар спектакли киинэҕэ таһаарбытын дьон эргэ сүрдээҕин биһирээбитэ, көрбүтэ билигин да көстө турар. Өссө даҕаны көстүөҕэ уонна эмиэ классик киинэҕэ, классик комедияҕа бу спектакли таһынан классик киинэҕэ кубулуйа диэн эрэнэбит. Ону холобур биһиги этиилээхпит Алампа айымньылара бастакы драматург быһыытынан Саха театрын солбуллубат репертуарыгар сыллата эргийэн хайаан даҕаны көстөр. Онон буоллаҕына ити драма эйгэтиттэн, Алампа айымньытыттан эмиэ киинэни устуоххайын, итини былааҥҥа киллэриэххэйин уонна 5 сыл иһигэр Анемподист Иванович Сопронов 100 сылынан туолуутугар эмиэ үрдээх үчүгэй драмалаах саха аатын ааттатар эмиэ киинэтэ устуоххайын диэн баҕа санаабыт этэбит. Дьэ курдук, оттон Марын ити Мария Турантаева эппитэ, кырдьык Алампа барытыгар хаҕалааччы диэн, ону ити биһиги эмиэ дэббэ ити тема кэнниттэн тирэһиргээтибит, хаастыбыт. Кырдьык, 1926 сыл ахсынньы аҕыһыттан 1928 сыл кулун тутарга дылы Аниподис Иванович Сопронов гос государственный театр уонна государственный киинэ Хэбидиссэйинэ үлэлээбит эбит. Ити үлэлээбит икки сыл иһигэр сүбэт түөрт оборудование ылан муддук кинозаллар диэн аныгы тылынан эттэххэ киноустановкалар дииллэр эбит оччолорго үлэлээн саҕалаабыттар эбит. Онон кини били акылаат уурааччы, бастакы аҕааччы барытыгар инник, ол иһин даҕаны ити норуот таптыыр, ол иһин даҕаны ити норуот общественнай премията буолар. Уонна ити кэнники им биир хайаатар даҕаны республика национальнай государственнай премията кубулуйуо диэммит эрэнэбит. Биһи киинэлэргэ курдук барыгытыгар ситиһиилэри, өссө саха киинэтэ сайыннын, өссө даҕаны барыта кэскиллээх буоллун. Бүгүҥҥү бианаллебыт икки сыл буола-буола бу манна этиллибит этиилэр төһө туолбуттарын онно дьэ протоколга арыйан көрүөхпүт, алгыы үлэлиэххэйин, икки сыл буола-буола эргийэн кэлбэккэ эрэ, илиибитин куруук араабакка үлэлиэххэйин диэн бука барыгытын ыҥырабын, доруобуйаны дьолу баҕарабын. Баһылын. Гаврил Гавриловичка махтал. Дьэ доҕотторото дии сүнньүнэн биһиэхэ билигин куйаар ситимигэр баар кыттыһааччыларбытыгар, интэриэстээхтэрбитигэр кимиэхэ туох этии баарый? Итиннэ ити киинэ билигин ити оҕо ыччат баҕаран көрөр буолбута, ону биһиги сөпкө туһаныахтаахпыт. Онно биһиэхэ бу аныгы хаҥа кинигэлэргэ эмиэ киинэ уһуллуон сөбүн туһунан ити уонна улуустар бары историяла история историческай бэйэбитигэр сөптөөх эмиэ тугу эрэ сүрүннээн дуу, түмэн дуу, тус туһунан дуу эмиэ наада курдугуар ити тохтоотубут. Кимиэхэ туох этии баарый? Дьэ манна тугу улуустартан, Уус Алдантан Кулантай аатынан литературнай музей филиалын сэбиэдиссэйэ Клара Анатольевна Крылова. Баһаалыста, эйиэхэ туох итин өттүнэн этии баарый? Дорооболорун. Бу Уус Алдантан Кулантай музейыттан Клара Анатольевна Крылова диэн заведующай буолабын. Эһиэхэ бу үчүгэй баай тэрээһиҥҥэ киирэн олорорбуттан наһаа үчүгэйдик истэ олоробун, үлэлии олороммун эмиэ. Уонна оттон бу үчүгэй баай идеялар, үчүгэй баайы сонун сүүрээннэр, холобур, иһиттим. Мин холобур бэйэм эмиэ хаҥа үлэһит буоларым быһыытынан оттон эмиэ үчүгэй баай идеялары истэ олоробун. Бу киинэ туһугар иһиттэххэ эттэххэ буоллаҕына, улуустар ити бэйэлэрин историяларын кэпсиир киинэ, документальнай киинэ уһуллара буоллар диэн наһаа үчүгэй этии. Холобур, итинник оҕо көрөн киинэни интэриэһиргиир буолан көрөр, онон интэриэһиргиир буолан көрөр буолан киинэни көрдөҕүнэ улууһун историятын эмиэ билиэ этэ диэммин саныыбын. Уонна ити литературнай музей буоларбыт быһыытынан суруйааччылар кэпсээннэрин эмиэ киинэ оҥорон көрдөрөр киһи үчүгэй баа буолуо этэ. Оҕо эмиэ өйдүө этэ, көрөн, истэн, сыаналыа этэ диэммин холобур ити эмиэ толкуйдуу олоробун. Уонна инникитин эмиэ бу холобур Эһиил биһиги Кулантайбыт Василий Андреевич Протодьяконов 110 сыла буолуохтаах. Онно эмиэ холобур идея курдук мин эһигиттэн эмиэ ыла олорорбуттан үөрэбин. Онно эһиэхэ махтал. Бу кыттыыны ылбыттан. Аха, Клара Анатольевна махтал. Биһиги оттон бу саха дьоно бары билигин биир кыһалҕалаахпыт. Биһи тылбыт, культурабыт сүппэтэр ханнык диэн, онон дети идея чахчы ылыллан, өссө сайдан, бар улуустарга барытыгар биир тэҥник баран, сайыннахпытына чып-чап диэхпит диэн, ити Галина Семеновна чып-чап диэн баран хаалыахпыт этэ диэн тыла. Өссө доҕоттор, биһиэхэ ким Мирон Анатольевич Свинобоев Мэҥэ Хаҥалас баһылыгын солбуйааччыта киирдэ дуу? Мэҥэ Хаҥаластар Мэҥэ Хаҥаластар билигин биһиэхэ олох Саха сирин аана буолан олороллор. Биһиги этэргэ дылы Мэҥэ Хаҥалас улууһа атын омугу хайдах көрсөр даҕаны омук биһини оннук сыаналыыр туругар олоробут. Эбэтэр биһиги кинилэргэ дьэ күүс-көмө буолан бу сахалыы тыыммыт чахчы бэйэбит культурабыт үрдүүрүгэр бары күүс-көмө буолуохтаахпыт. Онно Тимирон Анатольевич билэр этэ, киириэхтээх этэ. Аха, Нюрба Данил Александрович, Ирина Михайловна Кэбээйи бааргыт дуу, ким баарый? Сөп, биһиэхэ саха киинэттэн Алексей Семенович Романов киириэхтээх этэ. Киирдэ дуу? Сөп, оччоҕуна туран буоллаҕына биһиги салгыы өссө түһүлгэбитин истэбит. Биһиэхэ билигин, билигин биһиэхэ салгыы суруналыыстыка түһүлгэтэ. Оксана Прокопьевна Андросова этиилэрин сырдатыаҕа. Суруналыыстар Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, саха тылын учуутала, баһаалыста. Модун боҕуу моһоллору булгурута этэр сытыы болот тылланыахпын. Алампаны анарааччылар, Алампа айымньытын ааҕааччылар, Алампа олоҕун утумнааччылар. Бүгүн биһиэхэ киэҥ хабааннаах кэпсэтии буола турар. Алампа эппитин курдук ааҕааччы баар буоллаҕына суруналыыстыка, суруйааччы баар диэн этэн турар. Суруйааччы баар буоллаҕына ааҕааччы баар диэн. Алампа этиитигэр олоҕурдахха, бу сахалыы тыыннаах суруналыыстыка барыта тутулуктаах кини суруйар ханнык норуот кыһалҕатыттан тахсыбыт буоллаҕына, ааҕааччы дууһатын кылын таарыйар буоллаҕына, бу буолар дьиҥнээх сахалыы тыыннаах суруйар, айар идэлээх киһиэхэ тирээн турар кыһалҕата буолар. Манна холобура дойдуга, норуокка, былааска туох эмэ үтүөнү, үчүгэйи оҥорорго талаһар ыстатыйалар суруллуохтарын наада диэн Алампаттан саҕалаан билиҥҥэ диэри ити сытыытык турар ыйытык турар. Холобура, сахалыы майгылаах ыстатыйа хайдах буолуохтааҕый? Сахалыы майгылаах ыстатыйа норуот тылынан-өһүнэн суруллубут дьэҥкэ, судургу, өйдөнүмтүө буолуохтаах. Манна ол бэйэтин суруйар киһи ханна баҕарар суруналыыс суруллубут суоруллубут суоруллубат диэбит курдук хас биирдии тылын-өһүн үчүгэйдик чочуйан, хаста даҕаны хатылаан, ааҕан, суруйан-бичийэн баран биирдэ норуокка таһаарыахтаах. Манна хаһыат тыла өһүгэр биһиги биир өттүнэн судургутук суруллуохтаах дии саныыбыт, онтон иккис өттүнэн уус-уран тыл-өс эмиэ көстүөхтээх. Ааспыт кэпсэтиигэ манна кыттан тураллар Ньурбаттан, Сунтаартан, Мэҥэ Хаҥаластан, Томпоттон, Чурапчыттан кыттан тураллар. Онно бу суруллубут ыстатыйалары Кириитикэ сайдыахтаах дии саныыбын. Кириитикэ сайыннаҕына киһи бу ыстатыйаны анааран көрөр уонна бэйэтигэр ылынар уонна ол ыйыллыбыт итэҕэстэри туоратыыга үлэ барыахтаах. Манна холобура ыллын даҕаны суруйар уустук. Үөһээ былаас холобура хаһыакка хайаан даҕаны бу тирээн турар боппуруостарга ыстатыйалар наадалар диэн ирдииллэрэ ити өйдөнөр. Онтон бу хаһыат аайы үксүгэр үлэһит норуоту сырдатыы күүскэ барыахтаах. Норуот оттон биллэн турар хас биирдии киһиттэн, бу бэйэбит тулалыыр дьоммутуттан, сэргэбититтэн тутулуктаах, ол кини өйүн-санаатын истэр буоллаҕына, оннук былаастаах дьоҥҥо биһиэхэ олус тиийимтиэ уонна өйдөнүмтүө буолар диэн бу кэпсэтиигэ этэн тураллар. Түмүктээн эттэххэ, бу суруналыыстыка эйгэтэ сүрдээх суруйар киһи бэйэтин өйүн-санаатын тиэрдэригэр кини өйүн таһымыттан, кыаҕыттан тутулуктаах буолара өйдөнөр. Манна ааҕааччы элбии, элбиирин туһугар биһиги суруйар эйгэлээх дьоннор ааҕааччыны, ааҕааччы кыһалҕатын, ааҕааччы интириэһин таарыйар интириэһинэй ыстатыйалары суруйдахпытына биирдэ эрэ тыыннаах, сахалыы тыыннаах хаалар буолуохпут диэн бу манан түмүктүүбүн. Оксана Прокопьевнаҕа махтал, суруналыыстыка түһүлгэтин дьэ этиилэрин иһиттибит. Доҕоттор, дьэ биһиэхэ билигин манна куйаарга олорооччулар уонна манна тыйаатырга биһиэхэ олорооччулар кимиэхэ дьэ ити этиилэргэ этиилэр баалларый? Ити кириитикэ адьас күүскэ сайдыахтаах диэн эттилэр бу түһүлгэлэр. Ол буоллаҕына саха ол аата өйө-санаата дьэ муҥутуур сайдыытын көрдөрөр көрдөрүүтэ буолар кириитикэ сайдыыта. Ол ата биһиги ити үлэбит биһиэхэ олох кыра эрдэхтэн одьас оҕо эрдэхтэн сыыйа олох ситимнээхтик дьыссаат буоллун, алын сүһүөх буоллун, орто сүһүөх буоллун, үрдүкү кылаас буоллун, устудьуон буоллун, ыччат буоллун, эдэр үлэһит буоллун, барыларыгар ити ханан эрэ хайдах эрэ киириэхтээх. Дьэ эрэ кимиэхэ туох итиннэ этии баарый? Куйаар ситимиэр олорооччулар, баһаалыста кимиэхэ этиилэр баалларый? Үтүө күннээн биһиги бу сэргэлэр, уйулҕа үөрэхтээхтэрэ, идэлээхтэрэ кыттыстыбыт. Ольга Спартаковна Биһиги буллаҕына, оттон бу уйулҕа үөрэхтээхтэрин түмсүүтэ буоларбыт быһыытынан оҕолорго даҕаны улахан да дьоннорго араас көрүҥнээх үлэлэри ыыта ыыттыбыт. Махтан таптаа эрэн диэн проегынан тахсыбыппыт. Уонна бу проект чэрчитинэн араас көрүҥ бэйэҕэ бэйэни чэбдигирдиигэ ис турукка карточкалары таһаардыбыт. Ону буллаҕына ол бу эпид ситуациянан сибээстээн буолла бастакы көмө Таатта диэни таһаарарга профилактика өттүгэр эмиэ таһаардыбыт сөп. Ону буллаҕына бу өттүтүгэр биһиги видеороликтары эмиэ бу эмиэ күүтэбит уонна эһигиттэн эмиэ маннык туох диэмин видеороликтары даҕаны маннык кэтэһэбит диэммит Уонна туох диэммит этиэхпитин баҕарабыт. Бу этнопедагогикаҕа дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитиигэ араас көрүҥ үлэлэр ыытыллалларынан онно олоҥхону сибээстээн маннык программа тылдьыт оҥоруохпутун баҕарабыт сөп. Онно буллаҕына бастакы үлэлэрэ бара тураллар. Онно бу оҥорон таһаардахпытына биһиэхэ болор күүс-көмө буолан сүбэ-ама тыл өттүтүгэр тыл өс өттүтүгэр корректировкаҕа көмөлөһөргө наадыйабыт диэммит. Бу проект нөҥүө эмиэ киирэн ааҕыа этэ диэн араас көрүҥ трениннарга холобур биһиги программатын барытын үчүгэйдик оҥорбуппут кэнниттэн баҕар тыл өс өттүтүнэн көннөрүүргэ наадыйарбытынан Көмөлөһөххүт этэ дуу диэммит. Эбэһэтэннэй. Дьэ ол оннук көмөлөһөрү дьэ бүгүн түмсээри бүгүн манна олоробут Ольга Спартаковна. Аха ити адьас сөпкө бэлиэтиигин холобура научнай тыл сахалыы билигин тылбаастанан хайдах этиллиэхтээҕэ билигин даҕаны оттон эһиги түгүтүгэр сылабаар таххарын таххыбыта. Аха, Анастасия Петровна Оконешниковалаах ити өттүгэр үлэлэспиттэрэ, доктор психологических наук. Ол гынан баран билигин даҕаны холобура тыл күннэтэ уларыйа турар. Хаҥа тыллар киирэн иһэллэр. Дьэ ол тыллары биһиги сахалыы этиэхтээхпит дуу, итинник баарынан этиэхтээхпит дуу? Оннук бардахпытына биһиги кэнники бары дьэ омук тылыгар көһөн хаалыахпытын куттал үөскүүр дуу, үөскээбэт дуу диэн дьэ билигин ыйытык элбэх. Онон ити сөпкө туруораҕын уонна сөпкө көмө көрдүүгүн. Итиннэ бырайыак оттон оҥоһуллан бардаҕына, итини холобура биһиги кэҥэтэн Таатта улууһунан эрэ буолбакка, бу чугас эппитим курдук Мэҥэ Хаҥалас, бу Чурапчы, Уус Алдан, билигин поезд сырыыта элбээтэҕинэ, үгүс омук кэллэҕинэ, биһиги бары ити атын омугу көрсөөччү буолабыт. Онон ити улуустары барыларын даҕаны түмэ тардан итиннин үлэлэтиэхпитин сөп этэ. Махтал, таптал, эрэл диэн оттон бу Алампа сүрүн тирэхтэрэ. Таптал адьас сүрүн кини ол он тапталын туппутунан хара өлүөр диэри кини ол тапталыгар үҥпүтэ диэн буоллаҕа дии. Ол инти үрдээх үчүгэй темата даҕаны үчүгэй баҕайы эбит. Сөп. Дьэрэ доҕоттор биһи билигин манна истиэх истиэхпит холобура халгыыр доҕоттор эһигини ол иннигэр бүтэһик түһүлгэбит хаалла ускуустуба диэн этэрбит курдук Алампа саха ускуустубатын теориятын үөскэппит, төрүттээбит киһи буолар. Онон бу бүтэһик түһүлгэ санааларын мин иһитинэриэм. Туох сир үрдүгэр оҥоһуллар үчүгэй, кырасыабай, холобур, киһи сүрэҕин быарын иһинэн киирэр музыка тыаһын киһи хараҕа таптыыр. Илэ турар курдук суруллубут хартыынаны, эгэлгэ оһуору, ойууну, үчүгэй дорҕоонноох ырыаны ыраас имигэс тылынан суруллубут кэпсээни даҕаны Быһатын эттэххэ, киһи туох үчүгэйи урут суох эрэ эриэккэһи таһааран оҥороро барыта ускуустуба диэн буолар. Аха. Ускуустуба түһүлгэтигэр сүрдээх элбэх биһиги эмиэ атын улуустартан, Дьокуускай куораттан наука, наука, наукалаахтар уонна оттон бары араас хайысхаҕа, ойуулуур-дьүһүннүүр хайысхаҕа, суруйар эйгэттэн, киинэ эйгэтиттэн барыларын кытыннаран дьэ этии бөҕөтүн муспуппут, тоҕус этиилээхпит. Ол тоҕус этиибититтэн бу инники эппит түһүлгэлэрбит ити бары ускуустуба хайысхалара буолалларын быһыытынан итиннэ этилиннилэр. Ол иһин мин үс этиигэ билигин иһитиннэриэм этиини. Бастакы этиим маннык диэн этэ. Олоҥхону литэрэтиирэ жанрын быһыытынан киллэрэн, араас жанрдары холбуур синтез жанр үөскүүр олуктарын быһыытынан үөрэтэн чинчийии наада диэн. Иккиһинэн, ускуустуба атын көрүҥнэригэр ойуулуур-дьүһүннүүр, балет, опера бу манна барытыгар сахалыы сирэйдээн-харахтаан сайыннарарга аан дойдуга тахсар, тахсар суолбутун-ииспитин буларга олоҥхону тирэх оҥостуоххайын диэн. Уонна ойуулуур-дьүһүннүүр ускуустубаҕа сахалыы мөссүөнүн итини быһаарары эмиэ дьоммутун көҕүлүөххэйин диэн. Ити үс этиини онтон атыттар дьэ бу Алампа оскуолата, саха үөрэҕэ эҥин диэн этиилэр ити барыта билигин этилиннилэр уонна бу драма туһунан этиилэр эмиэ этилиннилэр. Мин онно тохтуу барбаппын. Билигин барыта сэттэ түһүлгэ этилиннэ. Онон дьэ түмүктүүргэ өссө чопчулаан ким туох этиилээҕин дьэ истэбит. Дьэрэ доҕоттор, биһиги билигин оччоҕуна салгыы эргийэн кэлэммит, биһигини тон сүрүн өттүн сүрүннүүр министерстволэрбитигиттэн тылла көрдөһүөххэйин, бастатан туран ыччат министерствотиттэн Ирина Аркадьевна дьэрэ түмүккэ туох санааҕа кэлэн, тугу хайдах министерство иһинэн дьэ олохтуохха, киллэриэххэ, сүрүннүөххэ сөбүй эбитий диэн санааҕа кэллиҥ. Ирина Аркадьевна, баһалыста. Үөрэх министерствотиттэн Карина Сергеевна Васильева киирдэ дуу? Аха, уонна культура, духовнас, духовнай сайдыы министерствотиттэн Нюргиана Ивановна Илларионова, профессиональный искусство уонна духовнай сайдыы отделын начальнига, баһалыста. Ирина Аркадьевна, холбонон олороҕун, биһи эйигин истиэхпитин баҕарабыт. Аха, сөп. Оччотугар доҕоттор диэн биһиги бу Алампа диэн биһиги Таатта киһитэ эрэ буолбатах, бу саха киһитэ. Алампа диэтэхпитинэ биһиги тыл, төрөөбүт тылбытын саныыбыт, саха культуратын саныыбыт, ол курдук ити барытын эттилэр, кини киэҥ хабааннаах хайысханан үлэлээбитэ диэн. Онон буоллаттан бу төрдүбүт төбөбүт син биир тылга тиийэринэн биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет дьонноруттан философскай наука кандидатыттан Матрена Петровна Попова бааргын дуу? Сөп, дьэр оччоҕуна буоллаана Олоҥхобут театрыгар биһиги фольклорга специалист Мария Кимовна Григорьева бааргын дуу? Аха. Дьэ, доҕоттор, оччоҕуна оттон түмүктүүр түһүлгэбитин Алампа аныгы искусствоҕа биенналета түмүктүүр түһүлгэтин төгүрүтэр чааска киирэбит. Сүрдээх элбэх этии этилиннэ. Бу этиилэр барыта биһиги саха омук уонна Саха Республикатын бу атын олохтоох омуктарын культураларын, тылларын сайыннарыыга барыта көмө буоллун диэн бу этиилэри эттибит уонна ити иһитиннэрдибит. Барытын бу протоколлары уонна билигин этиллибит этиилэри этиллибит этиилэр барытын протоколга түмэммит, сааһылааммыт, туһааннаах ведомстволарга, министерстволарга, тэрилтэлэргэ, сойуустарга тиэрдиэхпит уонна икки сылынан Алампа биенналитыгар өссө түмсэммит ким төһөнү, тугу, ханан, хайдах гыммытын истиэхпит уонна өссө салгыы сайдар суолларбытын торумнаһыахпыт. Онон биһиги ити бу адьас бэҕэһээ этэ дуу Иван Игнатьевич Николаев Аартык урууларга биэрбит ыстатыйатыгар наһаа үчүгэйдик эппит. Бурдук диэн ыйыппыттар. Материальнай баайы бастатыахтаахпыт дуу или духовнай баайы бастатыахтаахпыт дуу диэн. Онуоха кини эппиэттээбит. Бу ханнык да омук ырытан көрдөххө, кинилэр сайдыыларыгар, сайдыыларын историятыгар духовнай өттүн тутустахтарына, ол омук өлбөт тыыннаах хаалар эбит диэн. Онон дьэ доҕоттор биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит биһиги бэйэбит төрүт омукпут, саха омук ханнык даҕаны кэмҥэ өлбөт, сүппэт, охтон-быстан биэрбэт өрүтүн, духовнай сайдыы өрүтүн хайдах сайыннарыахха сөбүй диэҥҥэ этиилэрбитин тистибит. Ити өттүн тутустахпытына уонна бииргэ тутуһан сайыннахпытына биһиги ханнык даҕаны ити эппитим курдук эстэн-ойдон барыахпыт суоҕа. ханнык да кэмҥэ тыыннаах хаалыахпыт диэн эрэнэбит. Оннук ыччаттар бааллар. Ол ыччаттарга биһиги өй-санаа эбэммит, салгыы сайдыахпыт. Бу курдук тутуһан сырыттахпытына сорук сыалбытын сорукпутун ситиэхпит. Бука бары доруобай буолуҥ. Биеннале кыттыылаахтарын эҕэрдэлиир поэтесса, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, элбэх кинигэ ырыа буолан көппүт хоһооннор ааптардара Ирина Афанасьевна Колодезникова Ымыы. Төрөөбүт дойдуга улуу таптал. Кыракый оҕочоос сылдьаммын, сыа хаарга таҥалай үктүүрүм, үргүөр тымныыга үрдэрэн, сирэйбин үлүтэн кэлэрим. Өйдүүбүн кыһыҥҥы киэһэҕэ, сырылыы тыынарбын истэрбин, ол кэмҥэ даҕаны дойдубун ураты кэрэтин сөҕөрүм. Хоодуот этэр эдэр саастарбар хотууру илиибэр туппутум, ахсым атым иинэммин алаас устун сүүрдэрим, кырыс сиргэ туос ууран, кылыйан кыырайа көтөрүм, ол кэмтэн киһиэхэ дойдута күүс эбэр кыахтааҕын билбитим. Таптыыбын чэлгиэннээх кыраайбын, чоҥкуйа кырыарбыт тыаларбын, бу төйө тоҥмут дойдубун омуннаах түптэлэс тымныытын, таптыыбын саас кэлэр күннэрин, айылҕа уһуктар кэмнэрин, кып-кылгас түгэҥҥэ сир үрдэ, күөҕүнэн чэчирии тылларын, таптыыбын уонна күөн тутта ааттыыбын. Мин сахабын, төрүт омук оҕотобун, мин сахабын, урааҥхай ууһун удьуорабын. Махтал дьон күндү Zoom нөҥүө көрөөччүлэрбит Биеннале кыттыылаахтара субу бу күн Москва куоракка сылдьар биһиги Алампа аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуолабыт оҕолорун ситиһиилэрин туһунан кинилэр Биеннале кыттыылаахтара анаабыт эҕэрдэлэрин эмиэ көрүөххэйин диэн экраҥҥа ыҥырабыт. Дойдулаахтарбытыгар Москва куораттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Бүгүн биһиги оҕолорбут үөрэнээччилэрбит Анемподист Иванович Софронов Алампа аатынан үөрэнээччилэрэ аан дойдутааҕы Великого диэн конкурска ситиһиилээхтик кыттан кыайыы хотуу наҕараадатын уратытан тураллар. Бу маннык конкурстар аан дойду үрдүнэн төрөөбүт тылы тилиннэрии, төрөөбүт тылга болҕомто онно сөптөөх бу хайысхалар үлэлээтилэр. Маны таһынан быйылгы сылга Ваня Иванович Софронов Алампа аатынан Үрдээх үчүгэй Москва куоракка ил-эйэ туһугар Болуоссакка Алампаҕа аналлаах стенданы турда. Онон бу оҕолорбут, ыччаттарбыт, төрөөбүт тылбыт, биһиги Сахабыт сирэ культурата тыыннаах хаалан, өссө даҕаны сайдар, кэскиллээх буоларын туһугар үлэлии, хамсыы, айа сылдьаллар. Онон Алампалыы, сахалыы саҥа сатараатын! Күндү биир дойдулаахтарбыт Махтал күндү доҕоттор билингвай диэн улахан бүтүн Россиятааҕы конкурска бастааннар Алампаатынан оскуола үөрэнээччилэр эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Онтон биһиги күндү көрөөччүлэрбит, кыттааччыларбыт өссө төгүл бука барыгытыгар биһитини кытта бииргэ буолбуккутун иһин махтал тылларбытын тиэрдэбит уонна бүгүҥҥү түмэр түһүлгэбитин түмүктээтэхпит буолуохтун. Үтүө сүбэ сүрүннэннин, эйэ кэскил тэрилиннин, саха омук сайыннын, уруй айхал буоллун. Аныгы көрсүөххэ диэри.